Êvar baş temaşevanên hêja û delal, em xêrhatina we teva dikin em û hûn xelekeke nû ji diyaloka taybet. Xeleka me îro ser sê mijara ye, ez em ê sekinin mijarekî pir giring e ser tunekirina mafê kurdî û hebûna kurdî ji aliyê opozisyona Sûrî, her wiha xalekê dî ser yaseya navdewletî çawa nîrîna wê ser dagirkirina Tirkî deverên Kurda re ye. Mijara sê ser nivîsandina mîkanîzma nivîsandina destûrên dinyayê. Mêvanê me îro mamosta hêja parêzgar mamosta Abdullah Îmam berpirsê an bêjin berpirsê ragihandinê yê Şepêla Azadiya Kurdistaniya her wiha parêzgar e. Heta em hinekî pêşî diyalogê em CVya mamosta Abdullah hinekî bêjin ji ber bi rastî dewlemend e CVya wî pir giring e. Em behsê bikin em bi erebî bixwînin ji ber belkî gelek jê têk negihêjin. Em ê bêjin mamosta Abdullah Îmam xelkê Kobanê ye مواليد 1974 خريج كلية الحقوق جامعة حلب 1999 عضو نقابة المحامين السورية منذ 2002 مارس مهنة التدريس بين 2000 و 2002 مارس مهنة المحاماة في سوريا بين 2002 و 2013 مارس مهنة المحاماة في إقليم كردستان 2013 ل 2015 شارك في عدة ورشات تدريبية في مجالات الإعلام والمحاماة والقانون الدولي الإنساني والقانون الدولي لحقوق الإنسان وجندرة الدستور وإدارة المشاريع، وهو أيضا معتقل سياسي سابق لدى نظام البعث في عام 1992. كان عضو في هيئة القيادية لحزب آزادي الكردي ومسؤول منظمة كوباني حتى عام 2009، وهو أيضا من مؤسسي منظمة دي اي دي لحقوق الإنسان عام 2005، وعضو في مجلس أمنائها حتى عام 2010، ومثلها في المنتدى المدني الأورو متوسطي في مراكش بالمغرب عام 2006. كذلك ساهم المحامي الأستاذ عبد الله إمام في تأسيس المركز السوري للدفاع عن معتقلي الرأي والضمير أوائل عام 2011، وساهم في تأسيس شبكة المرأة السورية وحضر مؤتمرها التأسيسي بالقاهرة عام 2013، وانتخب كعضو في لجنة التنسيق والمتابعة فيها في آخر مؤتمر عام 2015. بالإضافة إلى ذلك فهو كمحامي هو صحفي أيضا وكاتب ومحرر ومتعدد التخصصات، وهو مسؤول الإعلام بتيار الحرية الكردستاني. نرحب بالأستاذ عبد الله إمام في هذه الحلقة لنسلط الضوء على هذه المحاور التي ذكرناها سابقا. مرحبا أستاذ عبد الله، نرحب بك في هذه الليلة ونشكرك على المشاركة في هذا البرنامج. Êvar baş, êvara we bixêr. Ji me bê we digot em ê bi Kurdî Em ê Kurdî bêjin, em ê Kurdî got êvar baş û gelek spas ji bo wê pêşkêşkirinê ya ku ez hêvî dikim yanî bi qendî wê astê bim û hêvî dikim yanî demeke baş bi hevdu re vê êvarê derbas bikin û em ji hevdu îstîfadeyê bikin. Car dî êvara we bixêr. Zor zor spas mamosta Abdullah. Rastî CVya te pir dagirtiye. Em nizanin behsa çi û çi nekin. Lê em ê bi taybetî werin ser di xalê giring in, yanî yasayî jî û yê biçekî ser ya opozisyona Sûrî. Mijara me yekem gelo ji bo çi ev tişt em her dem dibîn, her demekî, her çend rojekî hinekî ji vê opozisyonê derkevin, dixwazin tunekirina Kurda li Sûriyê bikin. Çi rengî bê, herî bi dev bavêjine Kurda, qels we qels kin, we tunekin. Em dixwazin bizanin gelo ji bo çi ye ev kes her dem û li derkevê, her demekî ev kesê hinê hin peywana, gelo ew bi xwe hundirûyê xwe de bawerî pê hene û Kurd tune ne û tu mafê we tune ye, ji ber wilo ser ragihandinê tim û tim behsê dikin û dixwazin yanî ev hebûna Kurdî her awayî qels bikin û tune nekin. Da ev maf winda bibe bi çi rengî mavê. Kerem kir. Spas ji bo vê pirsê keko kek Mistefa. Yanî Kurd û Ereb ji berê de cîranê hevdî cografî ne ji sedan sala de û gelek caran nakokî jî navbêna wan de çêbûne û heta yanî gelek caran têkeliyên baş navbêna wan de hebûn lê carna tiştên nexweş çêbûn. Meselen ez mînakekê ji dîrokê bînim. Di wexta Ebû Cafer el Mansûr de dema ku Ebû Muslim el Xurasanî ê Kurd hevalê wî bû bi hevdu re dewleta Umewî şikandin, têk birin û dewleta Ebasî ava kirin. Ebû Cafer el Mansûr Ebû Muslim el Xurasanî kuşt. Di dema kuştina wî de di ser cinazê Ebû Muslim el Xurasanî de ew şairekî Ereb heye navê wî Ebû Dulama li ser cinaze dibêje Dibê efî hedretîl Mansûrî hawelte gedrehu ela inne ehlel gedrî abaukel kurdu. Yanî ji wê çaxê de yanî cem wana yanî wek hat hesibandin Kurd bav û kalê xwe de geddar in wek dibêjin û yanî ev nava lê kir. Yani tiştine wiha di tarîxê de jî hebûn lê ev nabin miqyas ji ber ku zêdetirî wê gelek tiştê baş jî hebûn em wê jî dê bêjin. Heta ku di dawiya dema dewleta Ebasî de yanî teqrîben piraniya xaka dewleta Ebasî kete dest Kurdan yanî dewleta Eyûbî ji Kurdistanê hetanî Sûriye û Libnan û bi Rojava de heta Tûnisê dirêj kir û başûr de heya Sûdanê û heta Yemenê dirêj kir hemî kete bin destê dewleta Eyûbî û li cem Ereban wê çaxê tu muşkile tune bû ji ber ku dihesibandin ev jî yekî misilman e û Qudsa wana rizgar kir û yanî xwe didîtin wek leşker di bin zêha wî de yanî di bin emrê wî de. Ev meselê yanî wê wextê tu muşkilê vî rengî muşkilê qewmî unsurî tune bûn. Niha di dawiya qonaxa dewleta Osmanî de, di dawiya dema dewleta Osmanî de dawatê qewmî çêbûn. Hinek dawatê qewmî ne li Ewropa çêbûn û gihîştine cem me yanî xelkê devera me jî pê tesîr bû. Bi nisbetê ereban berê teyarê îslamî seytare dikir. Teyarê îslamî bi piraniya xwe ya sinnî. Hîcar dewleta Suney Osmanî jî li ser vî esasî ava kirîbû. Di vê dewletê de û di siha hukmê vî teyarî de kesên ne misilman û kesên misilmanên ne sunnî wek bi zilmê dihesiyan. Yanî dihesibandin ev girêbenda ku wan bi hev de girê dide ku girêbendek îslamî be wê li ser hesabê wan be. Wê yanî tê de zirar bi zirar derkevine. Ji ber vê mufekir yanî rama xwedî raman û ronakbîrên ereb ên ku fikra netewî erebî anîn holê yanî bêhtirî wana ji kesên ne misilman û ne sine bûn. Yanî bêhtirî wan mesîhî bûn, carna elewî bûn, carna durzî bûn yanî ji kes ne ne misilman û ku misilman bûn jî ne sine bûn. Wan çima ev fikra dixwest ew bibe yanî li mentiqê were belavkirin? Ji ber ku wan li girêbendekê digeriyan ku têkeve şûna girêbenda îslamî sinnî. Niha ku wextê urûbet bibe girêbenda navbêna xelkê ereb di deverê de, êdî ne muşkilê kî sinnî dibe kî elewî dibe em giş ereb in û wa hate yanî hate damezrandin li ser vî esasî ev fikrê erûbî were belavkirin. Ji ber vê vegere tarîxa qewmî netewî erebî tê binê rê ruwadê wê ê ku pêşengên wê dest pê kirin yanî piraniya wan ji mesîhiyan bûn di eslan pêşî ji mesîhiya de dest pê kir. Heta em gihîştine yanî dema Hizba Be'es çêbû yanî berztirîn mînak ji fikrê netewî ereb re Hizba Be'es bû. Hizba Be'es kê çêkir? Mîşêl Efleq çêkir. Dîsa însanekî xrîstiyan bû yanî mesîhî bû. Ev fikre hîcar li ser hesabê teyarê din bûn du şepêl di civaka erebî de şepêla erûbî netewî û şepêla îslamî bi mezheba xwe yî sinnî. Wek rikberê hev di civaka erebî de kar kirin. Û carna li ser hev ba didan yanî dixwestin yek ji yekî re bêje ku ez ji te zêdetir im yanî qebûl dikim tiştê ku tu pê ban dikî. Yanî teyarê qewmî erebî carna digot misilmantî eslen li cem min e û ez li ser esasê îslamî dawa erûbê dikime. Û teyarê misilmanê sunnî ê Ixwan Mislimînan ku temsîl kir, wan jî carna hîcar digot ême em misilman in lê yanî em jî yanî erebî ez erebê esîl in û em ne li dijî erûbetê ne. Di vê rikberiya wan de û di vê nakokiyên navbêna her du şepêlan de li ser hesabê netewa Kurd bû. Taybetî piştî ku ev dewletê Sûriye û Iraq çêbû, di hundirê Sûriye de wek mînak, yanî wê çawa Be'sî yanî ew kesên erûbî xwe îsbat bikin ku erûbî ne hetanî bi hestiyan. Divê dijmantiya kesên ne Ereb bikin. Kesên ne Erebê ku wan yanî ji xwe re dibînin wek xeterekê, wek metirsiyek li ser wan, ev Kurd in berî her kesî. Yanî bi nisbetî wan, di menzûrê wan de wa bû. Ixwanan wan jî dixwest, yanî ixwanan hîjar xwe bidîta mudafa yanî piştgiriya Kurda bikirana, wê yanî ji wan re jî xerab bû. Ji ber vê ixwanan jî dixwest ser vê meselê wek wan bajon. Fe ev mesela yanî wek kûraniyek wê tarîxî, fikrî heye hetanî ku li ser vî esasî civaka erebî hatiye perwerdekirin. Yanî ev her du şepêlana ne tenê di sulteyê de bûn. Yanî em ne tenê dibêjin ku sulte û nîzam ev kara dikir. Ev di hundirê civaka erebî de ev her du şepêl dihatine meşandin û civak li ser vî esasî dihate perwerdekirin. Hizba Be'es di dema hikûmkirina xwe de û berî wê jî yanî fikra netewî hebû û nezatî wek dibê şovînî hebûn. Lê Hizba Be'es hîcar dixwest seqafetekê li nav civakê belakê li ser esasî ku her tişt ereb e û çi kesê di hundirê vê dewletê de dijî ereb e, çi kesê li ser erdekî dijî di nerîna wan de erdê ereb divê ku yanî tê hesibandin ereb. Ev perwerdekirina ku bi nifşan dirêj kir, yanî ne 10 sal û 20 salan ev û 60 70 sal e perwerdekirin çêdibe. Hîcar hemû nefer xelkê di hundirê vê civakê de li ser ava bûn û li cem wan bû wek eqîdakê yanî hat qebûlkirin û hat înankirin ku tenê ereb heye û tiştî ne yanî kesî bêje ez ne ereb ev yan ne ji vir e xerîb e yan jî dijmin e yan xayîn e yan kafir e yanî wek mutehemekî tê hesibandin, wek tawanbarekî tê hesibandin. Ve çi kesî ji vê civakê derketî, çi rejîm dibin, sulte yan heta opozîsyon dibe, hemû li ser vê fikrê hatine perwerdekirin. Ji ber vê nêrîna wan ji netewa Kurd re û ji daxwazên netewî Kurdî re nêrîn ne dijmantî ne. Mixabin yanî ez vê dibêjim tevî ku tek û tuk têne dîtin hindek dostên Ereb ên ku piştgiriya doza Kurdî û mafên Kurda dikin. Yanî em vê nikarin nefî bikin ev jî heye û dostê me ne wan nas dikin lê ne zêde ne yanî kêm in. Piraniya civaka Erebî mixabin li ser vê hatiye avakirine. Anha ne ev civaka Erebî ne tenê di asta xwe ya nizm de yanî ne wek dibê amet şab ne tenê li vir sekiniye ye. Tiştê xerabtir li ser asta bilind yanî nuxba Erebî ew jî hîro vê dawê dike dawa tinekirina Kurdan yan dawa yanî tehmîşkirina Kurda dike. Û ku tu mutabaa bikî yanî berê belkî me ra nikaribû ev tişta bidîta bi çavê xwe niha di dema Facebook û wesaîlê danûstandina nuh ra yanî tu kanî hemanî wek divê rûpelên xelkê adî xelkê şari'ê ê ereb binêrî tê binê çawa tê nivîsandin ê tu meqalat û nivîsandinên nuxbê rewşenbîrê wan ronakbîrê wan siyasetmedarê wan tu bixwînî tê binêrî çawa li qediya Kurdî dinêrin. Tevî ku gelek ji wan hene bi salan li dewletên demokrat xwedî bûne, li Ewropa eyş bûne, yanî bûne profesorê camiate ne li Ewropa û li Emrîka, tevî vê jî ku tu ji wan re dibêjî doza Kurdî, ku tu ji wan re dibêjî federalî, ku tu yanî çi tiştî ku yanî derheqê Kurda de ji cem Kurda derdikeve wek te gotî fobya tirs jê dibe û wek dijmantî bi çavê dijmantî lê tê nihêrandin. Û ev jî bi nisbetî me Kurdan barekî giran e yanî ême niha em ne tenê rikberiya rejîmê dikine di muwacehat siyasî de yanî gelek caran opozisyona ku mefrûd e li tenişta me bê ku mefrûd e yanî hevalên me bin li dijî rejîmê em rikberiya wan jî dikin ji ber ku sebaret bi doza Kurdî nerîna wan û sulteyê rejîmê wek hev e yek e yek e yanî tu cidahî ciyawazî tune ye. Tenê nakokî navbêna wan û sulteyê hene li ser mesele ne din lê nisbetî qediya Kurdî doza Kurdî yanî di mefasilê esasî de wek hevdu lê dinêrin. Baş e, ew çawa doz dawa doza wa bona guhartina vê rejîmê de ev şoreş bû, ew dibêjin şoreş bû. Da em guhartinê di vî welatî de bikin, di hemû tiştê guhartinê bikin. Yani ev ê çi guhartin çêbê dema bi vî rengî ramanê wa huşê wan bi vî rengî ne. Ê çi guhartin çêbê? Wa ve te anî ziman ku ew rejîmê. Eynî weke hev in, belkî ji rejîmê xirabtir in ji aliyê şofîniya xwe û dijîtiya Kurd e. Yani di wextê rejîmê de bawer nakim wek ev werna ser hukmê ev ê gelekî ji rejîmê ew dirgin. Baş e. Zanî bira, niha bes ez deqakê ji kerama te ez vê bêjim, mesela guhertinê niha opozisyona Ereb yanî ne li hev in nisbetî rejîma piştî Esed. Yanî hindek beşek ji wana beşê îslamî dema ku bi guhertinê difikirê bi rejîmek îslamî difikirê. Belkî bala wan de nîzama xîlafe heye û nîzamek li ser esasê Quranê çêbibe yanî divê el îslam huwe el hel ev şîara Ixwan Muslîmînan e. Beşek ji wan heye yanî li Ewropa îş bûne û tesîr bûne bi fikr û ramanên rojavayî ew dibêjin em ê guhertinê çê bikin, em ê rejîmek demokrat çê bikin, em ê her tiştî biguherin îstîbdad û dîktatoriyet namînê lê em ê dewletek li ser esasî muwatana çê bikine, em hemû tê de wek hev bes kesekî Kurd yanî wek taybetmendiyên Kurdan û ne Kurdan wê nebine. Ev ê hanî ala esas baş e bi nisbetî xeyrî xwe. Beşê sisiyan ê ew jî xerab. Li cem wana mişkile ne di tebîeta rejîmê de, mişkile di taîfeta şexsê ku rejîmê hukum dikê de. Yanî niha li şûna Beşar Esed ku Sedam Hisên be li cem wana tu mişkile namînê. Yanî cem wan ne mişkile ew dîktatorî ye, mişkile no yekî ney misilmanî sune li ser kursî ye. Yanî ev opozisyona ku îro ku em nav lê dikin opozîsyon ne hemû wek hev li pêşende li paşeroja Sûriyê dinêrin ne wek hev li yanî rejîma piştî Beşar Esed ku wê çawa çêbibe nerîna wan ne wek hev e. Tevî ku carna di tiştên gelemper de di umûmiyatan de dibêjin em li hev in lê di heqîqeta xwe de ne li hev in. Yanî heta aniha gelek caran dibêjin tu dibêjî dewletek elmanî divê em qebûl nakin ji wan e bes dinêrî dibêjin em dewletek medenî qebûl dikin. Giş dibêjin dewletek medenî. Bes her yekî mebesteke wan ji dewletê medenî heye. Li cem Ixwan Muslimînan dewletê medenî yanî ne dewletek eskerî bê yanî dewleteke xelkê sivîl bê. Îcar li cem ê din, li cem ê elmanî dewletek medenî yanî ne dewletek dînî bê. Tedî her kes medeniyetê li gora xwe, li gor meyarê mêjî xwe yanî miqyas qiyas dike. Ew jî yek ji palên nelheviya wan e. Kerem bike. Baş spas mamoste. Baş e dêmek heta vî rengê nê vî asta bilind ji kînê ji şofîniyetê dilê we de ye. Em ê çawa diyalogê bi we re bikin? Yanî Cibran Xelîl Cibran dibêje El hequ yuridu reculan. Reculun yantiqu bihi ve reculun yefhemu. Baş e em mafê xwe me fêm kiriye em dawet dikin. Yanî wek gotî ad'af el îman em heta em dixwazin. Ew fêm nakin yanî em ê çawa diyalogê bikin, çawa bigihine armancekî, em bigihine tiştekî dest bînin. Ew kes ne wiro yanî. Kes ne dagirtî dianî ziman ji sazar salî ve behtir hatine perwerdekirin bi vî ramanê şofînî û dijyatiya Kurdî de ne heta tenê Ereb tenê. Her wiha Tirk jî û Êranî jî. Ê Tirk jî dibêje Erdogan got Kurdî ceyid huwel Kurdî meyit. Cem wa yanî kî Kurdê baş tune. Her sê dijminê me bi vî rengî li me dimeyzîn. Lê ema bêjin Rojava. Ev hevalên me opozisyona Erebî em ê bêjin. Em ê diyalogê bi wan re bikin. Em ê bi çi rengî bigihine tiştekî beşî bi hev re ew xwediyê vî ramanê nîne me qebûl nakin. Yanî me nabînin mirov. Heta nate dît berjiya çend demekî Kemal Lebewanî çi got, got evênê ne bela wela ne kes nizanî çi tiştên mecmuatên yani bêjin em bêjin em misilman in yê bêjin na hûn kafir in. Em bêjin em insan in dibêjin hûn cinan e. Henî tu bi çi dibêjin em bêjin texîr mesîr dibêjin mavî sîr. Em bêjin federaliyê dibêjin fîsal e. Henî tu bi çi alî werî te her te disekinên. Tê ça diyalogê va kesa re bikê mamoste? Yanî berî ez bersîva vê pirsa te bidim, te bi te re derbas bû pirsa Rojava, ez dixwazim ser wê kurtî hema talîqekê bikim. Yanî cem min ev pirs nayê qebûlkirin ji ber ku Rojava wek wateya aliyekî ji her çar aliyan dide. Rojavayê Kurdistanê. Tu bêjî heta tu bêjî Rojavayê Kurdistanê jî yanî ne wateya xaka Kurdistanê dide, wateya xaka li derveyî sînorê Kurdistanê li layê Rojava dide. Yanî Rojavayê te kesekî ne tu yî, yekî din î li Rojavayê te ye. Dikarî bêjî Kurdistana Rojava yan beşê Rojava ji Kurdistanê lê ême di baweriya me de niha yanî li gorî heqaîqên tarîxî û cografî ev devera ku em nav lê dikin Rojava ev Kurdistan e. Yanî îmtîdadeke dirêjahiya Kurdistanê ye çi cografiyen û çi jî tarîxiyen. Lê niha di waqeyê xwe siyasî û yasayî de, di waqeyê siyasî û qanûnî de beşeke ji Sûriyê. Ji ber vê ku em her du meyaran komî cem hev kin, em karin bêjin Kurdistana Sûriye. Di vê merheleyê de ev nav ez dibêm belkî wê minasibtir bê jê re. Bes tenê bêjî Rojava bê ku xelk zanibe kîjan Rojava ye, Rojavayê Urdunê ê Efrîqya yanî bê ku tehdîd bikî ew xwe. Ne ê ma em Kurd in, di Rojava em wilo fêm dikin, li gor xwe em weke Kurdîtiya xwe em zanin Rojavayê Kurdistanê. Bes îcar ez ê werim ser pirsa te. Ez ê werim pirsa te bersivê bidim. Yani min nisbetî vê opozîsyonê û çawa em ê bi wan re kar bikin û tefahumê bikin bi xwe yanî te qala Tirkiye û derê din kir ez jî dibêm em mijarê pir fere nekin ji bo ku em bêtir ji heq derkevin. Keko ê me yanî em wek yanî neçar mane. Niha me yanî ji sala em bêjin 58an û vir de Yanî bi Urûbiya re me danûstandin kir û pişt re Be'sî hatin ser hikum û ji wê wextê û hetanî 2011 ku em bêjin û heta niha jî rejêma Be's û ji sala 1970 û vir de bû rejêma Esed. Me yanî bû bi deha dehê salan e em wan diceribînin û kar dikin û xebatê dikin û me nikaribû tiştekî ji wan bistînin. Yanî ji wan xerabtir tune bûn. Çi projeyên şovînî, çi zulm û sitema şovînî li derheqê me de kirin û heta niha jî berdewam e. Yanî bi nisbetî rejêmê tu hêviyê me tê de neman. Ji ber vê ku her ku yekî li derveyî rejêmê digot ez opozîsyon im û ez jî li dijî rejêmê me, me digot heval hevalekî me çêbû, hevbendekî me çêbû ji bo em xwe bidin ser hevdil tenişta hev bisekinin em ê xurttir xurttir bibin li dijî rejêmê. Bera her tiştê me ne wek hev bin, lê bera tişt ne hevbeş navbêna me de hebin. Ji ber yanî em mecbûr in di hundirê vê sînora Sûrî de em vî karî bikin. Bi rejêmê re me nikaribû tiştek tehsîl bikira, em mecbûr bûn bi opozîsyonê re. Anha piştî 2011 ku dest bi raperîna gelî bû, gelêrî bû, nav lê dikî şoreş, nav lê dikî serîhildan, mişkile tune ye. Îcar ême Kurd jî me dî wek derfeteke ku em jî tê de bêhtir xwepêşandanan çêbikin û heqê xwe bixwazin û rast e yanî ji mesleha me ye rejîmek demokrat çêbibe, rejîmeke yanî heqê însanan wek hevwelatî tê de were qebûlkirin û îhtîrama însanan bibe û hurriyet tê de hebe û keramet tê de hebe. Yanî ev şiarê ku di bin wan de ew raperîna gelêrî hate qewimî ji mesleha me Kurda bûn û me got zêdetirî wê em ê doza xwe Kurdî jî pêşkêş bikin yanî wek mutalebe bikin li gel wan şiaratê din ku hatinî xwestin. Yanî em wek sahakê çêbû wek şerekî em bêjin ne şerekî çekdar bû destpêkê de û talî ji bû şerekî çekdar di navbêne du aliyan de rejêm û opozîsyon û şaraa erebî. Ême Kurd me xwe dît li aliyê opozîsyonê. Di destpêkê de wa bû û kesî nizanibû jî ku wê bigihê ku derê ye. Yanî di destpêkê de çiqas siyasetmedarê kûr hebûn, nizanibûn ku wê mesele bi sala dirêj bike. Gelekan hebû digot çend hefteyan wê dirêj bike yan wê çend heyvan yan belkî salek di duya dirêj bike. Lê me hêvî hebûn ku wê zû rejêm birûxe û li şûna wê rejêmek demokrat çêbibe û heta ku em mafê xwe bi temamî bi dest nexin jî lê bîetek, derfetek baş çêdibe ku em zêdetir kanibin dawa dawa mafê xwe bikin. Ji ber vê me xwe di sefê xwe di rêzê opozîsyonê de dît. Anha di halekî de ne piştî ev şerê çêbûyî, şerê navxweyî û destêwerdana navdewletî, em dîsa niha Kurd yanî li pêş muadelakê ne, muadelak siyasî ku ne bi kêfa me çêbûye, yanî li ser saha navdewletî wiha tê çêkirine. Hîro saha navdewletî qebûl nake xeyrî du layên siyasî û leşkerî di hundirê Sûriyê de, rejêm û opozîsyon. Em ê li ku bin, yan li vir yan li vir, li dervayî wan cihê te tune ye. Û ê hane heta niha ku li dervayî van her du aliyan jî sekinîne, hewl didin bibin yek ji vî alî yan ji vî alî yanî ji bo ku cihekî wan di muadela siyasî de hebe. Ême Kurd em yanî em mecbûr bûne û neçar bûne li aliyekî bisekinin ji ber ku heta hedekî, heta sinûrekî em dibînin ku bêhtir ji me fêm dikin. Ne bi temamî ji me fêm dikin, ne wek em dixwazin ji me fêm dikin, lê bêhtirî terefê din ji me fêm dikin. Ji ber vê em neçar in li vî alî bisekinin. Û jar ev jî siyaset e yanî ne meselak sabit e û ne meselak daim e yanî tu nizanî îcar heyveke din çi çêdibe, saleke din çi çêdibe, hevbendî tên guhertin, muadele guhertin tê de çêdibe, rewşa navdewletî û biryara navdewletî divê ku tiştine nuh têne meydanê. Yên wê wextê divê helwêsta Kurda jî were guhertin li gorî rewşa siyasî. Bes niha di halê hazir de yanî em wek min destpêkê de jî got em neçar in. Yanî ti çare li pêş me tune ne xeyn jî em danûstandinê bi van etrafan re bikin. Yanî li ser erdê ev hene xeyrî wan tune ye. Belê. Cûd lil mewcûd weke dibêjin he? Va mewcûd e yanî tu nikanî muaredakê li ser destê xwe hevîrekî bistrî û li ser kêfa xwe muaredakê çê bikî. Ev ne bi kêfa me ye. Yanî ê heyî em ê wek ku heyî pê re danûstandinê bikin. Îcar çi ji me were em ê tesîrê lê bikin. Çi ji me were em ê mafê xwe di wesaîq û edebiyatê wan de tesbît bikin. Heta ku ji me tê. Îcar em û hêza xwe û em û piştgiriya dost û xelefayên xwe û em û wek divê derfeta vê dîrokê ku çi ji me re jê derdikeve. Baş e spas dikim mamoste. Em hêvîdar in ku ji me hinekî fêm bikin. Hemû tişt fêm nekin jî hema hinekî mafê me hinekî hestê mirovahiyê bi we re hebe. Yanî ew dibêjin em misilman in, em mirov in. Ê baş e Xwedê em dane Kurd ba çima yanî hûn dixwazin me tine heta hûn tehediya îrada Xwedê dikin yanî hûn çawa ew Kurd hene. Ê baş e em jî weke we ne ema mafê herî kêm em dixwazin hûn me qebûl nakin. Yani tê çi rengî ez bawerim diyalog bi we re girtiye bi her awayî lê ma weke te got anî ziman em mecbûr in bidin û bistînin ji ber ew hene. Baş e dîsa ser mijara me em ê bêjin ji bo ev kesên derkevin heverdemînê her dem derkevin her demekê em bêjin ji bo tunekirina Kurde Gelo ma ew tenê dilê xwe de û li ev tişanê heye dixwazin bêjin an alîkê dî piştevaniya wa kiriye tim û tim behsa Kurda bikin, Kurda tune bikin. Yani ew kem zanin ew destê Tirka de ne, ji destpêka şoreşê ve destê wa de ne. Tirk bi her awayî rê pêşiya mafên Kurda yê bigirin heta bawer nakim xeynî heqil miwatan jî qebûl bikin. Nexwe ew dijî federaliyê û rêveberiya xweser in û ti mafê Kurda bawer nakin piştevanî û qebûl bike û ji ber wilo jî bêhtir dextê li vê opozisyonê dike û kesên tê de jî her dem dijîtiya Kurda bikin, her dem wa qels kin ti nekin de mafê xwe tişekî neheslên. Ne dû bawerî dê ku Tirk jî vê tişê geş dikin bêhtir vê şofînizmê, vê kînê nisbetî Kurdan. An Îran jî her wiha. Helbet yanî Tirkiye ew jî vî karî dike û tesîrê li opozîsyona Sûrî dike û taybetî îtîlaf ji ber ku li Tirkiyê rûniştiye û bi Tirkiyê ve hatiye girêdan yanî gelek nerînê wan û helwestê wan e derheqê doza Kurdî de yanî di bin tesîra siyaseta hikûmeta Tirkiyê de tê standin. Bes ne tenê ev yanî wek berê jî min got ev fikir û ev yanî helwêst û ev hest ji berê de li cem vî xelkî heye. Yanî niha gelek ji wan hene ne li Tirkiyê ne û di axaftina xwe de li dijî Tirkiyê ne û dibêjin Tirkî îhtîlal e û dagîrker e û keza. Tevî vê nerîna wan û helwêsta wan ji doza Kurdî ew jî wek bi helwêstek şovînî ye. Yanî ne tenê bi tesîra Tirkan. Rast e Tirk jî tesîrê dikin lê bêyî Tirkan jî ji xwe ev erdiya li cem wan heye. Yanî bêyî Tirkan jî ev tewecuh heye. Yani em her tiştî nexine sipera Tirkan. Baş ê min bawer nî wekekî ez nêrî namin min. Ez bînim ku Tirk nahêlim ti awayî ku Kurd ti mafî bi dest bînin. Yanî destûr werî danîn jî ew ji mafê miwatane pê ve qebûl nakin. Ez ji ber wilo bêhtir vê opozisyonê geş dikin de tunekirina Kurda çêbibe. Baş e ve pirs hinek pirsin hene em ê li wan sekin cana ji ber ew jî di vê mijarê de ne. Mamosta Semîr Kur Ebdû dibêje em ê çawa diyalogê bikin bi kesine ku hebûna me qebûl nakin. Yek te hebûna te qebûl nakin ê çi tu çi bêjî de? Yanî. Pirsa hebûn pirsek mezin e yanî hebûna te qebûl nake yanî dixwaze tu tune bî bi car de eva yanî ku siyasetek hîcar li ser were ava kirin li ser vê pirsê ku siyasetek were ava kirin divê siyaseta cênosayd îbadê cemaî ye yanî ê ku te hebûna te qebûl nake divê te bike tuneyî îcar wê siyaset ne deynê ye siyaseta ji bo te tune bike bes ne ne li wê derecê niha bi nisbetî rejîmê gelek siyasat li dijî Kurdan danîn. Yanî di gelek canibê xwe de siyasetên îbade hebûn. Yanî wextê guhertina demografî çêdibe, wextê ku beşek ji milet bêpar dibin ji cinsiyetê, ji ji întîmaa niştimanî gelek siyasetên rejîmê yanî digihîştine hedê îbada cemaî lê di qanûna dewlî de hema ne her tiştî nav lê dibe cînosayîd û îbada cemaî ji ber ku yanî tefasîlê wê gelek in. Yanî dîsa li cem rejîmê nedigihîşte wî hedî ku êdî biryarekê bistîne û bêje bira Kurd tune bin. Lê siyaseta ku dimeşand siyaseta wek dibê helandina Kurdan di nav netewa Ereb de. Ne bi şêweyek kuştinê û tunekirina cesedî lê bi tesqîfê û bi perwerdekirinê û bi gelek siyasetê din dimeşandin. Niha opozîsyon ew jî ku jiyê were ez bêm belkî wê ne kêmtirî wê bike ye. Lê heta niha opozîsyon nehatiye ser desthelatê ye û di nerînê xwe de wek min gotî nerînên xwe ne gelekî ciyawaz in ji nerînên desthelatê a rejîmê. Di beşekî de ku opozîsyon îro xwedî sulte ye, meselen li Efrînê em bêjin, wek mînak û li Serê Kanê û Girê Spî, siyaset ne pê re dibe, siyaset ne yanî ez nizanim çi navî lêkim, yanî heta derecê tu kanî bêjî ku ji wan were wê Kurdên heyî yekî jê nehêline. Yanî wek fikir di wê siyasetê de fikirekî tunekirinê ye rast e. Bes heta niha yanî ji ber ku tirsa wan jî heye hesabê xelkê jî dikin, hesabê etrafê dewlî jî dikin, nikarin bi rengekî yekser û serrast vî xelkî bidin ber xwe û gişkan yan ji mentiqê derxin yan bikujin ev çênabe. Lê ev mêjî, ev zihniyet heye, zihniyet tunekirina Kurda heye. Ê me yanî pirsa te esasî çi bû ino çawa ev tunekirina te dixwazin û tê wan re danûstandinê bikî baş e tu wan re danûstandinê nekî tê di xeyar li pêş me hene em li pêş di xeyaran in pêş di rêyan in ya em ê dawa cudabûnê bixwazin înfîsalê û em bêjin em nema di hundirê Sûriyê de dijîn yani em li halê xwe em ê dewletekê yan kiyanekî xwe taybet çê bikin Yan jî em di hundir Sûriyê de. Madem tu xeyarê didiyan te xwest hundirê Sûriyê de, tu mecbûr î hîcar bi bi muadela siyasî Sûrî re danûstandinê bikî. Muadela siyasî Sûrî jî wek min gote te pêş te rejîm heye û opozîsyon heye. Bi bi yanî bi çi ew ê wek dibê eletê tê de heye ev mewcûd e. Tu mecbûr î pê re danûstandinê bikî, tu wan qaneh bikî belkî tiştine ji mafên te qebûl bikin, belkî tu tesîrê li li wan bikî. Di pêşeroja Sûriyê de beşek yanî para te jî tê de were dabînkirin. Baş e mamoste hinek pirs dîse em ê her vê mijarê de em dawî kin va pirsê mêvan e jî bêjin. Ve dibêjê mamoste Xêrdîn Miso dibêjê îtîlaf elen eşkere got bil herf el wahid got Kurd nav me de tune ne hemû hinek muwezzefîn el cem me ne û wek em dibêjin ew bi ya me dikin yani el muwezzef yunefez ma yu'mar aleyhi mer'ûsa ev nêrîna wî taban em nêrîna wî ji rêzê mamoste Muhammed Yusuf dibêjê Baş e ji dêla vê opozîsyonê gelek platformê dî hene. Em bêjin platforma Qahîre yan ya Mosko. Çima Kurd naçin alîkî dî derveyî dixta muxabaratên derdorê Tirkî bin, Îranî bin platformeke dî çêtir e ji vê opozîsyonê. Her wiha ku ew platform jî beşekî ji opozîsyonê ne. Lê ema ne bil bil divê bin dixteyê muxabaratê Tirkî ne, Îranî ne. Ew nêdî nayê dibêje wiha çêtir bê. Taban dibêje piştî ku Kurd bitefqin mercî kewa çêbê nav xwe de ew nûkanê biryara xwe bistênin û kar her nikê alî de. Tu çawa dibînî? Yani opozîsyon çêtir e, platform çêtir e ji me re xwe bikişênin ji binî platformeke taybet ji Kurdan re çêbê. Em berîgî zanibin tiştê heyî çi ye û li ser wî esasî em ê bêjin. Çi baştir e? Yanî wa bimîne baş e yan guhertin çê bibe baş e yan tiştekî nuh were şûnê baştir e? Ser pirsa ew biraderê ku pirs kirî gotî yanî îtîlaf dibêje Kurdên li cem e wek muwezef in. Yanî ez dibêm belkî eva kêmkirin e ji mekaneta Kurdan û Encûmena Niştimanî Kurdî di hundirê îtîlaf de. Tevî ev xwe wek kes yanî ez ne gelekî razî me ji edaa Encûmena Niştimanî Kurdî di hundirê opozîsyonê de bi gelemperî bi giştî û di hundirê îtîlaf de bi taybetî. Lê ne tenê muwezef in yanî endam in di îtîlaf de nerîna xwe dibêjin lê kêm tesîr in. Tesîra wan ne gorî daxwaza min û te ye. Tiştê din e ku te gotî li ser platformek Kurdî taybet. Duh biraderekî din di rûpeleke Facebookê de wek hevdîtinek pê re hebû jê dihat pirskirin nefsî ev dê pirsê wî digot platform tune ye belê ev ne cê xwe de bû. Niha Encûmena Niştimanî Kurdî endameke di îtîlaf de. Piştî ku ew Komîteya Bilind a Danûstandinan çêbû li Riyadê, Hey'a el-Ulya lil-Mufawedat, di a didiya de xwedî Riyada yek çêbû, Riyada du çêbû. Di a didiya de Kurdan got em ne wek beşek ji îtîlafê dixwazin bibin endam di vê Komîteya Bilind a Danûstandinan de. Em dixwazin wek laşekî Kurdî serbixwe taybet beşek bin ji vê komîteyê. Yanî wek minasa Kurdî nav ne li xwe nekirin minasa lê bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî em beşek in ji Riyadê, ji komîteyê û hat qebûlkirin. Aniha endamtiya Encûmena Niştimanî Kurdî di komîteya bilind a danûstandinan de ne bi navê îtîlafê, ne wek beşek ji îtîlafê lê wek laşekî serbixwe bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî e. Ev heye. Yanî ev baş e, ev gaveke baş da pê de çûne. Hîcar tiştê ne baş çi ye? Yanî nikaribûn gelek tesîr bikirane. Te dît di wê komîteya bilind a danûstandinan de gelek minasa hene. Yanî heye tensîqa û minasa a Riyada û a Moskoye û îtîlaf beşek jî ye. Û yek ji wana jî Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Hîcar her minasakê endam nexwe pêşkêş kirin ji bo wek lijna danûstandinan û ji bo lijna destûrî a ku niha elensas yanî karê xwe dike em bêjin. Di vir de beşê Encûmena Niştimanî Kurdî gelekî kêm hate qebûlkirin. Yanî tenê anha tenê yek di komîteya biçûk de ye a destûrî a ji 45 kesan pêk tê. Yanî beşê opozîsyonê, beşê Komîteya Bilind a Danûstandinan jî 15 kes in. Ji wan panzdana yekî Kurd e, Doktor ew Birêz Kamîran Haco ye. Yanî wek jimar kêm e, gelekî kêm e û ne wekî nisbeta Kurda di hundirê Sûriya de ye. Û ev jî dêlê tesîr jî kêm bê û her wiha tiştine din jî hene di yanî çarçêweya wan komîteyan di wir de jî hinekî tesîrê li edaa kurdî dike. Lê li ser pirsa te wek menasa hebe û tune be, wek menasa heye yani ne bi navê menasa wek Meclis Wetenî Kurdî di komîteya bilind a danûstandinan de ye. Lê di baweriya min de wê baştir be ye ku Kurd menasakê çê bikin bi navê bira bi navê menasa bê bi navê platformê bê û bêjin ev laşekî Kurdî taybet bi Kurda ye û de'w bikin ji etrafê muadela siyasî û ji etrafê navdewletî jî ku bi wan re danûstandinê bikin li ser vî esasî ne li ser esasî beşek ji îtîlaf yan besek ji beşek ji dereke din. Ev wê ji me re baştir be ye. Ev jî niha di halê heyî de belkî îmkanî wê ne gelek be bes ez dibêjim wextê ku danûstandinên kurdî kurdî ku bi ser kevin yanî rêkeftinek neteweyî kurdî were avakirin were yanî lihevkirin ser çê bibe û weda kurdî were ser hev di ez dibêm wê wextê kurd wê karibin platformek taybet bi kurda çê bikin û wê platformek a herî xurt bê di hundir Sûriyê de ji ber ku hêza mezintirîn hêz di hundir Sûriyê de wê li cem wan bêye. Yanî beşekî mezin ji coğrafya Sûriyê wê di bin destê wa de bê. Beşekî yanî duwemîn leşger di hundir Sûriyê de wê li cem wan bêye. Serewat û petrol û em bêjin genim û her tişt serewatê Sûriyê di devera Kurdî de. Yanî wê mecbûr bibe opozîsyon bi war danûstandinê bike û belkî here di hundirê yanî devera Kurdî de mekatibin ji xwe re çê bike. Di vê haleyê de jî wê mecbûr bibe hinek daxwazê Kurdan qebûl bike ji ber ku yanî dikeve halekî bi hewceyî Kurdan dibin. Bes ev îro yanî avakirina va xewnê ku em dibêjin ew platforma xurt a ku tesîrê li li muadela siyasî Sûrî bike û li opozîsyonê bike û li rejîmekê bike û li layên navdewletî bike îro zehmet e. Eger rêkeftin çêbibe ez dibêjim derfetek baş çêdibe û esasekî xurt çêdibe ji bo vê meselê. Baş e mamoste weke em tev dizanin ji ber ku Kurd we heye bibine weke dî reqemeke giring di Sûrî de çareseriya pirsgirêka Sûrî de. Dijmin ê hewl bidin ku diyaloga Kurdî Kurdî negihê ti armancî û her û her bikevê. Yanî ew dizanin ku ev Kurd bûne yek ê pir zehmet e ji bona wan. Û ji ber wilo xebata xwe dikin. Hemû tişt dikin de bo vê diyalogê bi çi rengî bê nehêlin bigê serî. Wilo bimîne dûv dirêj bê. Selfa ke dûv dirêj em heta hêviyê bin de platforma ke me çi sedem çi ye me astengî çi ne platforma Kurdî tenê çi nabê. Yani ji bo çi yê Qahîre 5-10 nefer in. Ê Mosko Qedrî Cemîl 10 neferê xwe çend nefer çima wa çêkir bi rehetî çima bo me zehmet em çêkin. Yani wan çêkir ne ji hêza xwe taybet de yani wan çêkir bi piştgiriyek dewletî navdewletî ji wan re heye yani her platformek piştgiriya dewletekê jê re heye yani ji Rûsan da ji Misiriyan da ji Xelîc da ji Siûdiyê da ji Qeterê da gelek yani destêwerdan çêdibin. Ji ber vê têne ferzkirin wek platformekê tevî ku ew platformana gelek ji wana yanî çend kesayetî ne, ne gelekî wek hala Kurdan yanî rêxistinên fereh û cemahîrî li dor wan tune ye. Lê tê qebûlkirin wek platformekê ji ber ku piştgiriyak navdewletî jê re heye. Ême Kurdan em nikarin wî karî bikin ji ber ku ew piştgiriya tê xwestin me heta niha dabîn nekiriye. Lê wek min gotî ku ku em bixwazin yanî dabîn bikin û û rêkeftinek xwe Kurdî çê bikin wê derfet baştir bê wê bingehek xurttir çê bibe. Baş em hêvîdar in wilo çêbê em zanin kes piştevaniya me nake û kes naxwazê em bigihine te armancî û ti mafî çi rengê me vê şêrê me bikin em di wê bawerî de ne. Baş e me vê mijarê gelekî fere kir kî me dixwest ev ya sereke bû mijara me. Me her mijara dî gelo ma çawa yasaya dolî yan qanûn dolî çawa ser dagirkirina Tirkî ji deverên Kurdî re nêrîna yasaya do navdewletî çawa ye? Ev dibê gelo rizgarkirin navê yan dagirkirina yan em bêjin çi ev îştiyahe ev çi rengî tê navdan? û nêrîna qanûnî ye. Yani niha tiştê qanûnî yasaya navdewletî li ser va meseleyê ku diaxive bêhtir ew lîsta Lahay a ku di sala 1970 de hatiye çêkirin û piştre li Cinêvê di sala 1947 de çar îtîfaqî hatin çêkirin taybet bi van bi mesela şer bi yasaya navdewletî a însanî û ew her çar îtîfaq jî va ser va meselan diaxivin ser îhtîlal û va tiştana û bêhtirîn yanî zêdetir rêkxirawek navdewletî heye bi dû va mesela dikeve ew jî Komîteya Navdewletî a Xaça Sor, Lijne Dewliyê li Selîb El Ehmer. Ew ez yanî bi karê vê lijnê hiştin ku ev rêkeftinana çêbibin û ev îtîfaqiyatna jî çêbibin. Niha her dewletek ku sînorê xelkê derbas dike dikeve hundirê dewletek din bi rengekî leşkerî yanî gelek nava lê dike. Carna nav lê dibe xezû, carna dibe êrîş, carna dibe rêzgarkirin yanî nav ne muhim e çi nav lê were kirin. Lê nav lê dibe îhtîlal, dagîrkirin li gorî yasaya navdewletî di halekê de dema ku ew leşgerê dewleta biyanî ku dikeve hundirê sînorê dewleteke din û rewşek aramî çêdibe, di wê rewşa aram de ew leşgerê ew dewleta xerîb a ecnebî a muhtel kanê sulta xwe di wê erdî de bimeşînê. Divê kanibe sulta xwe di wê erdî de bimeşînê. Eger nikaribe sulta xwe bimeşînê tenê eskerê xwe anîkê lê nikanê tiştekî bike nav sîvîlan de nav xelkê de nikanê. Wek sultakê çêbike di vê halê de nabe îhtîlal. Hîcar di vir de yanî ez dixwazim ferqê têkim nabêna çend pirs hene û yanî îşkalî ser çêdibin taybetî li cemek Kurdan nabêna xezw û îhtîlal. Te dî çend rojan berê belkî heyvekê berê li cemek Kurdan yanî wek decakê wek qerebalixekê li ser Facebook çêbû zîkra îhtîlal Efrîn. Û de çima beyanatan dernaxin û çima deng nakin û îhtîlal Efrîn. Ya wê li gor yasaya navdewletî ew ne îhtîlal bû, ew xezw bû di destpêka xwe de. Ji ber ku cêşê Tirkî kete hundirê Efrîn lê di di dema şer de bû, nikaribû sulta xwe bimeşanda li ser erdê. Kengî bû îhtîlal? Di meha Azarê 2018 de wextê ku hemî xaka Efrînê xiste bin destê xwe û terefê din jê hate kişandin û jê derket, wê çaxê devera Efrînê hemî kete bin destê cêşê Tirkî. Di wir de dest bi îhtîlal bû. Yanî berî wê dibû hêrîş, dibû î'tîda, dibû xezw çi nav lîdkî lêke, lê ne dibû îhtîlal. Yanî îhtîlal ne kar ne eskerî ne. Îhtîlal piştî karê eskerî bi dawî tê hîcar tê kar ne di derheqê wê deverê de bikî kar ne sultewî yanî tê sulta xwe bimeşînî ye. Bi nisbetî hebûna Tirkiyê li Efrînê îcar îhtîlal e yan na, di baweriya min de li gorî yasaya navdewletî nav lê dibe îhtîlal ji ber ku piştî meha Azarê 2018 ji xwe re yanî rewşek çêkirine her tişt xistine destê xwe û sulta dimeşînin jî wek qanûnê xwe dimeşînin, wek dezgehê xwe yanî tiştê xwe li ser Efrînê dimeşînin. Tevî ku di wacihê de kes nedin xistine wacihê ew grûp û mîlîşyayên din ên murtezeqa ku îro Efrînê hukm dikin û xelkê talan dikin û dikujin îro ewna di wacihê de ne. Lê hikûmeta Tirkî û leşkerê Tirk ew hukmê heqîqî dikine û heta di warê îdarî de jî devera Efrînê bi wîlayeta Hetay de hatiye girêdan û heta yanî ne tenê li Efrînê li Cerablusê û li Munbicê û ne li Munbicê li Cerablusê û li Ezazê û li Idlibê jî yanî ev devera hemî îtîbar dibe deverek îhtîlalkirî ji ber ku yanî her tişt bi destê Tirka ye heta pereyê Tirkî bi kar tê anîn. Ez dixwazim di vir de tiştekî bêjim Îhtîlal ne tenê îhtîlala ku ku ne bi rizabûna xelkê deverê çêdibe. Yanî ku wextê berxwedan hebe nav lê dibe îhtîlal. Yanî wextê ku xelkê deverê xelkê eslî ber xwe bidin û û dîfaê bikin dibe îhtîlal. Wextê dîfaê nekin dîsa dibe îhtîlal. Yanî ne muhim e muqaweme dîfa yan berxwedan hebe yan tune be. Û heta xelkê deverê ku pêşweziyê li îhtîlal bike jî dîsa navê wê îhtîlal e. Yanî mumkîn e li gelek deveran li Sûriyê xelkê pêşwezî li eskerê Tirkiyê kir û heta niha jî belkî yanî kêfxweş in bi hebûna Tirkan. Bes eva nefî nake ku dimîne navê wê îhtîlal. Ji ber vê di yasaya navdewletî de ez dibêjim îhtîlal e. Bes mişkile di ku de ye? Ne tim yasaya navdewletî tê meşandin. Yanî tiştek heye dibê ser yasaya navdewletî ew jî eleqatên dewlî ew jî yanî têkeliyên navdewletî. Siyaseta ku tê meşandin li ser esasî eleqatan bêtirî yasa ji ber ku wextê hêz tune be û tu nikaribî yasayê ferz bikî tê wek xwe bikiye. Niha em ê çawa Tirkiyê mecbûr bikine ku bera îtîraf bike bêje ez îhtîlal dikim vê devera Efrînê. Yanî quwetek gerek e, tesîrek, fişarek gerek e heta Tirkiyê li xwe binê bêje ez muhtel im. Yan jî xelk bi biryarek nav dewletî ji Tirkiyê re bêje dewletê din e mezin bêjin Tirkiya tu dewletekî vê mentiqê îhtîlal dikî, em ji te dixwazin tu bi wacibê xwe bi erkê xwe rabî wek dewletek dagîrker. Ev hîcar yanî yasa hene belê bes cîbicîkirina va yasayana Destêwerdanek navdewletî gerek e, hêz gerek e, fişar gerek e, ê ne bi hêsanî çêdibe. Gelek caran yanî ceraêm çêdibin û û û xuya ne ev cerîme ye û xuya ye ev mucrim e û xuya ye ev eqûba wî ye, bes berdayî ye û karê xwe bi serbestî dike û kes lê napirsê. Ji ber ku tiştek hê ji yasayê bilindtir yanî ji yasayê xurttir dêlê ku yasa were sekinandin. Ev nefsî vê muadelê di derheqê yasaya navdewletî de û eleqatê navdewletî de tê cîbicîkirin. Baş zor spas hate zelalkirin. Bes pirsek heye tê kirinê. Gelo baş e em bêjin têkiliyên navdewletî ew ê herî giring in. Em zanin îro Munezematê yasayî heyî Hikûmet Edl Duweliyê yanî mafên mirovan ti bandora we tune ye. Ê baş e em bêjin ad'af el îman yanî nikarin bêjin ev çi çi diqewimî, çima hûn wilo dikin, çima xelkê dikujin, çima xelkê talan dikin yanî heta gotin jî qedexe ye. Civaka navdewletî bêdeng e qet bona Efrînê, Serîkaniyê tiştê çêdibin li ti dere çênebûne. Yanî bêdengîke pir mezin e yanî ev kêmayîke em bêjin wesmeke ar ji hemû kesa re. Ev bêdengiyanê sedem çi yanî ev heqa xelk ji Erdogan gelo tirsin ev çi hiştiye û hemû kes bêdeng. Dê di do di Yemenê têne kuştin dinya xerebê û hemû mîdya û Umma Mutehîde ev ênê hemû behsa we dikin. Çima ev qet çên çêdibin li cem deverê Kurdî qet nayê heta tendîdkirin nabe ev vanê ne baş e. We çima kiriye? Sedem çi ye bêdengiya henê? Berjewendiyê va dewletên mezin in baş e. Berjewendiya hene lê Umma Mutehidê berjewendiyê te çi ne? Çima we bêdeng? Gotîrêj an kesên dî mafê mirovan çima hûn bêdeng in? Sedem çi ye? Wek te gotî niha dewletan berjewendiyên wan hene û ji wan re berjewendî jî muhimtir in ji her tiştî û hemû têkeliyên navdewletî û yasayên navdewletî jî dixine yanî bi kar tînin ji bo berjewendiyên xwe û gelek caran jî qurbaniyên van berjewendiyana layên wek dibê kêmhêz in, layên bêhêz in wek halê me. Niha bi nisbetî dewletan wa ye. Bi nisbetî rêkxirawên navdewletî, munezematê dewlî, car munezematê dewlî jî du beşê wan hene, munezematê dewlî ê hikûmî hene û munezematê dewlî ê nehikûmî hene. Ê hikûmî yanî munezematê dewlî ne lê endamên wan dîsa dewlet in, hikûmat in. Yanî meselen Umem Mutehîde ne. Umem Mutehîde endamên wê kî ne? Dîsa ji dewletan in, her dewletekê nûnerekî wê tê de ye. Meclis Emin beşeke ji wê. Hîcar Meclis Hiqûq Însan niha, Meclis Hiqûq Însan munezemat nav dewletî lê hikûmî ye yanî hikûmet hikûm dikin wê munezemê. Mehkema Edl Dewlî ye a ku tu dibêjî mehkema nav dewletî ye girêdayê bi Umem Mutehîdê de yanî ew jî dîsa hikûmet pê tehekumê dikin. Yani ev munezematên dewlî ên hikûmî hêvî di wan de tune ye çima ji ber ku ew li gorî berjewendiyên dewletên xwe dîsa karê xwe dikin. Yani wek dewletan in. Lê îro ê ku bêhtir kanê di xwe de bilivê û kar ne di vê meselê de bike, munezemê dewlî ê nehikûmî. Yani meselen munezematê hiqûqî wek Munezemet el-Efw Dewliyê wek te gotî, Human Rights Watch, gelek Etiba Bila Hudûd, yani munezemê ku kanin tesîrê bikin, hinekî yarmetiyê însanî ji xelkê re pêşkêş bikin, hinekî va întîhakatan û binpêkirinên mafên mirovan bifedhînin, aşkere bikin ji xelkê re, bangan û munaşeratan ji dewlete re bişînin, belkî fişareke manewî li wan bikin. Karne di vî derbarî de dibin. Bes ne bi qendî tesîra dewletan e. Yanî dewlet karin gudarî nekin jî. Kes nikare wan mecbûr bike. Ev mucared wek bangeke ye, wek daxwazeke ye lê tu nikarî dewletek mezin mecbûr bikî ku wek daxwaza rêxistinek navdewletî bike. Lê tiştekî yanî niha baş çêdibe dîsa li ser mistewayî navdewletî û ew jî girêdayî yanî Umem Mutehîde ye, yanî wek rêxistinek navdewletî hikûmî ew lijna tehqîqa navdewletî a ku taybet bi Sûriyê, Lijnete Tehqîq Dewlîye xasa bi Sûriye. Ev lijne tevî girêdayê bi dewletan yanî bi canibê hikûmî ve lê tehqîqekê wek tewsîqekê di hala Sûrî de dike ji layê binpêkirinên mafên mirov di hundirê xaka Sûrî de li her derê. Û gelek caran raporê xwe jî derxistine, raporê wan jî yanî wek dibê nêzîkî tumuhê me ro bûne. Yani ha rapora wan e dawîn a ku di payîzê de derketî, ew rapor beşek yani beşekî mezin li ser Efrînê çêkiribûn. Yani gotibûn çi binpêkirinên mafê meriv li Efrînê dibin û. Wek dibê ceraîmê didî li dijî însaniyetê û ceraîmên şer ku li Efrînê dibin hemû yanî teqrîben nixam tibû li ser her tiştê ku dibe. Ev baş e yanî. Bes dîsa mucered wek tewsîqekê raporek derdikeve û tê xwendin li pêş Meclis Hiqûq Însan li Cinêvê û xelk gudarî dike û paşê jî her kes dare mala xwe û kes ne mecbûr e lê vegere ka bêje çima wa bû û wê paşê çi bibe. Anha berî çend rojan dîsa rapora nuh derket a Lijna Tehqîqa Dewlî a taybet bi Sûriyê. Ew jî yanî ne wek a berê hinekî gelemper axiviye li ser rewşa Sûrî û li ser întîhakatê li dijî mafên merov. Rewşa navdewletî û helwêsta navdewletî derheqê rewşa Sûrî de bi gelemperî û a Efrînê ku tu dibêjî û ew îhtîlala heyî li ser vî esasî tê avakirin yanî berjewendiyên navdewletî ne û heta ku ji wan were jî wê berjewendiyên xwe bidine pêşe ne ên xelkê û biyaniyan lê belkî yanî carna berjewendiyên me li hev rast werin wek divê riya me li hev rast were hinekî feyda me jî di têwerdana wan de hebe. Baş e, spas mamoste. Evanê mamoste Doktor Welîd Şêxo jî de anî ziman. Bêje teqarîr duweliyê sedret min munezemat duweliyê tuqir bi îhtilal Tirkiye li Efrîn ve te'tebir ma teqûm bî Tirkiye yerteqî ile ceraim el herb. Tenha anî ziman ku hinek li Cinêvê cana behsê dikin. Teqarîr duweliyê mixabin hema ev jî baş e lê hema te bandora wê ser erdê tune ye. Millet tê kuştin, tê girtin, tê wê tecîrkirin. Ti feyde nadine me gotinê hinê slodanê me û beyanê me ti ji me re nakin. Baş e mamoste em ê bêjin dîse ser grû dîse çek yasayî. Ev grûpên tundre û terorîstê li Efrînê ne Serêkanî ne ev tiştî kiryarê dikin û va cerîmê dikin. Ev hemû hatine wesixandin ji gelek layenê Kurd de. Gelo karin dawa duwê navdewletî rakin dijî va kese li ku dê karin rakin weke em bêjin beriya çend rojekê li Almanya dawa ser wî kesê zabtê Sûrî bû yê derketî bazdayî Îhab e navê Îhab el Xerîb e. Karin kesek karê di Ewropa yanî li derekî dawa ser va kesa rake. Evin kesên taban dokumentkirî ne hemû tiştê we. Niha derbarê vê meseleyê de gelek rê hene. Ez ê yek bi yek ser wan bisekinim ka kîjan rê vekiriye û kîjan rê girtiye ji bo em serê xwe tê de neêşînin. Bi nisbetî Elmanya ev di qanûna Elmanî de heye û di hindek dewletê Ewropî din de jî ev yasa heye. Yanî wek haletek awarte ye, yasayek wek îstîsna e ji heqê wek dibê dezgeha qedaî a Almanya muhakeme bike halatên binpêkirinên mafên mirov kesên ku yanî ceraîmê li dijî însaniyetê kirine di vê halê de kanê tedexul bike û kanê dawekê rake li dijî tawanbaran lê divê qurbanî hebin li hundirê Almanya werin gilî bikin û werin şehadeta xwe bidin yanî Ne hema kesek tune bê û tiştek tune bê û dawa radibe. Dibê kesek wek dibê îdiayê bike, kesek gilî bike heta ku were livandin ev milefa. Û ev milefa jî ne yanî bi sedan û bi hezaran milefatê wa hene lê ne her milef çêdibin. Îcar yanî di riya munezematan re ev kara dibe, hîcar kom dibin milefatê mezin dibine wek dozekê û tê pêşkêşkirin ji qedaa Almanî re ji bo ku kar li ser bibe. Li ser vî esasî yanî anha birê biraderê me Enwer Elbûnî û munezema wî Navenda Sûrî a Lêkolînên Yasayî bi yarmetiya munezemak Almanî heye a hiqûqê însan û hiqûqê destûrî ew vî karî dikin. Ewna ne ji bo şexsekî û dudiyan dikin, yanî kom dikin grûpekî mezin ên ku dozên wan wek hev in, nêzîkî hev in. Meselen meselê îşkencekirinê, tezîbê. Yanî nav lê dibe em bêjin melefê tezîb, melefê îşkencekirinê. Îcar di fir'ê em bêjin Filistîn de. Yanî wek îcar çi kesê di vî fir'î de ku ev melefa li cem heye, ev giliya li cem heye di hundir Almanya de rûniştiye, lê digerin kome ser hev dikin û grûpek wek dibê komek gurzek ji giliyan çêdibe di heman melefî de û tê pêşkêşkirin. Lê ku derî were vekirin her kes li riya xwe re here li wî derî xê wê gelekî yanî xelek fere bibe û wê fewde jî belkî çê bibe. Ev kar dibe yani bes ev şurûtê xwe ne divê yanî kesên qurbanî li vir hebin û divê rêxistin yanî bi rengekî rêxistî kar jê re bibe û bi rengekî cemaî wek qedaya li ser kar bibe ne wek haletê ferdî. Û ev jî yanî qeda almanî jî wê dawiya dawiyê çi bike yanî wê wa kesî uqûbe bike fî hal ku ew kes li ser erdê Almanya be wê bigire û sizayekê jê re bistîne. Ew siza jî bêhtir hebs e û li yasaya Almanî de îdam jî tune ye helbet. Wê hebs be. Piştî hebsa xwe xelas ke jî wî wî ji Almanya derxine. Lê kesekî tilê gelîkî li derveyî Almanya be muzakerak pê derdikeve lê nikarin wî bigirin. Yani niha di gelek doz hene li Almanya hatine vekirine li dijî mesela kes ne Elî Memlûk wana li dijî wan çêbûne û muzakere jî pê derketine. Bes wê çawa wan bigirine îmkanî tune ye. Ev yani wek dibê îhtîmal û hêvî tê de heta bire. Êden Mehkema Edl Dewlî ye gelek caran xelk nêrî ban dike û di Facebook de dinivîsîne û carna hinek siyasetmedar jî mixabin dibêjin ka em pêş Mehkema Edl Dewlî ye girîgin. Mehkema Edl Dewlî ye mehkema ke ji bo nakokiyên navbênê dewletan de yanî xîlafek mabêna Tirkiye û Sûriyê de li ser ava Ferêt çêbe meselen yani meşakilê mabênê dewletan de tedexul dike îcar divê her dewlet jî qebûl bikin yanî Tirkiye li Sûriyê gilî bike divê Sûriye jî bêje ez qebûl dikim ev mehkeme tedexul bike hal her du seriyan qebûl kir ew mehkeme tedexul dike ji bo wê mesela navbêna her du dewleta de çareser bike. Ev îxtîsaza vê mehkemê ye. Meseleyê ferdî û hiqûq, însan û va tiştê wanî ne ji îxtîsasa wê ye. Mehkema di tiştê medenî de ye bîtir ne cezaî ye. A sisiyan mehkemê ez ê wermê kê. Mehkema cînaîye, mehkemetil cînayat dewlîye yan mehkemel cînaîye dewlîye ew jî ne her dewlet endam e tê de. Yanî grûpek ji dewletan nêzîkî 70 dewletî endam in di Mîsaqa Roma de a ku li ser wî esasî ev mehkema hatiye avakirin. Hîcar dewletek ku ne endam be di vê nîzama Roma de tu nikarî lê gilîkî. Yanî ev mehkema tenê li ser dewletên endamê vê mehkemê, endamên vê nîzama Roma tê tetbîqkirin. Yani niha Amerîkî ne tê de ne. Tu nikanî li li kesekî Amerîkî gilîkî li pêş mehkemet cînayet dewlî ye ji ber ku Amerîka ne endam e di vê mehkemê de. Sûriya ne endam e, Tirkiye ne endam e. Yanî dewletek ku ne endam bû, tu nikanî dozekê li dijî wê dewletê yan li dijî kesekî ji wê dewletê li pêş vê mehkemê hildî. Tenê du îhtîmale din hene ku dewlet ne endam be jî mero dikare dozê rake li pêş wê mehkemê. Yek ji wana wextê ew dewlet qebûl bike. Tevî ku ne endam be lê bêje ez qebûl dikim ev doza li dijî min di vê mehkemê de rabe. Ev jî kengî çêdibe? Piştî ku guhertin çêdibe. Yanî meselen li Sûdanê di wexta Emer Hesen el Beşîr de te dî hukm jî hate standin li dijî wî yanî dewletê din jî pê îtîraf nedikirin yanî carna teamil pê re dikirin û Hesen Beşîrê xwe teslîme mehkemê nekirin. Ji ber ku reîs bû. Niha piştî înqîlabê êdî yanî Sûdan kanê bêje ez qebûl dikim teslîmî we bikim ji we re mehkeme bikin. Yanî wextê guhertin çêdibe. Îhtîmala sêyem dema ku biryarek ji Meclis el Emn el Dewlî de derkeve. Yanî Meclis Emn Dewlî biryarekê derxe bêje ev doza divê li pêş Mehkemt Cînayat Dewliyê were behskirin, were hildan. Di wê wextê de dibe îxtîsasa vê mehkemê. Îcar wê çawa Meclis Emn Dewlî biryarê bisînê ye? Meclis Emn Dewlî 15 endamê wê hene ji wana 5 endamê daîmî ne heqê vîto bi wan re heye. Yanî yek ji wa pêncana bêje na nebû. Û di rewşa Sûrî de jî te dî ji 2011 de û heya niha yani çi rûniştinên li ser Sûriye çêdibin di Meclis Emn de bi vîtoya Rûsî û Sînî derbas dibin. Tiştek bi serî nabe. Ev deriyana giştî vî rengî girtî ne. Hîcar niha deriyakî din heye ez nizanim heya çi derecê kar jê re bûye di hundirê Meclis Hiqûq el Însan de. Meclis Hiqûq Însan ê ku merkeza wê li Cinêv e û beşeke yanî girêdayê bi Umam Mutehîdê de ev her du sala carekê yanî li ser dewletekê. rûniştinê çê dike. Behsa rewşa mafên mirov di hundirê wê dewletê de dike. Hîcar tu karî wextê yanî dike bihesîbinê dora Tirkî kengî tê meselen. Niha Sûriyê di sala tê di salê 22 diya de dibe dora Sûriyê. Yanî çi kes bixwaze li dijî Sûriyê gilyakî çê bike yan raporekê pêşkêş bike yan yanî karekî li dijî Sûriyê bike kanê di sala tê de xwe jê re hazir bike li dijî Sûriyê bike. Nisbetî Tirkiyê dike zanibî hîcar dora Tirkî kengî tê tu xwe jê re hazir bikî di wexta yanî musaelekirina Tirkiyê divê yanî ew dewlet tê pêş musaelê di wî meclisî de tu jî xwe jê re hazir bikî melefatê xwe hazir bikî û herî di meclisa hiqûq însan de tu bêjî Tirkî yek du sê çar ev tişt nakirine û em dixwazin va tiştana bibin yanî daxwazê xwe bêjî di wî meclisî de ev derfeteke ez bawer dikim heta niha Kurdan ev derfeta yanî ev deriya nekudaye. Îhtîmalatê din bil-esl a ji a tebîî û a esasî mehkemê wetenî ne. Lê mişkile di hala Sûrî de mehkemê wetenî tu nikarî bi kar bînî. Yanî di hala tebîî de wextê ku binpêkirinek çêdibe yan gazincek çêdibe yanî divê cerîmak çêdibe Tu diçî mehkema nêzîkî te, mehkema di welatê te de tu di wir de gilî dikî û dû heqê xwe dikevî. Yani a esasî ev e. Li cem me niha îro ev jî ev rê jî girtiye. Rojekê ku guhertin çêbibe, ku rejêm were guhertin, rewşek nuh çêbibe, wê wextê divê ku derî ji van tişt ji van melefatan re tên vekirin. Îcar çi kesî dozê xwe hene û çi kesî zilm lê bûye û mafê wî hatiye binpêkirin, wê çare dikare dîsa mafê xwe keve û melefatan li pêş mehakimên niştimanî ê Sûrî wê çaxê hildê. Bes niha di rewşa îro de ev derî giş girtîne mixabin yanî ne mehkemet edl dewlî ye û ne mehkemet cinayet dewlî ye û ne mehkema mehkemê hundir Sûriyê û heta yanî yanî ez ti ti hêviyên wa ber li ber çavan ji me xuya nakin. Tenê Meclis Hiqûq Însan di di wexta ku musaelekirina Tirkiyê de karek bibe ew jî karekî manewî ye bêtir yanî tesîr dike lê lê meselê çareser nake. Demek em bêhêvî ne qet û qet yanî em çi bêjin nebêjin ser kî ya çi hestî bê bê feyde yanî weke mamoste Semîr dibêjê mamoste Semîr Kurhevdo dibêjê ma rola civak rêxistinên sivîl û yasayiyên Kurdî di geşkirina melefê Kurdî î çi rengî bê yanî geş jî kin geş nekin demek Weke te anî ziman te bandorayê nebê çi guhartinê nake ser erdê. Yani mesela niha derfetek niha tiştê tê xwestin tewsîqkirin e. Tewsîq baş e yani ji ber ku rojekê ev wesayîqana ev dokumentana têne xwestin û faydê li me dikin. Yani neyê tewsîqkirin ew yani derfeta pêşerojê ji te yê windakirin. Rast, belê. Mamoste Welîd Şêxo anî Doktor Welîd anî ziman wilo. Ev wesaqê di pêşerojê de me karê pê de oza mafê xwe bike. Baş e mamoste Abdullah ev erdên an derên kesê nê ew ê Efrîn dagirkirî, Serêkanî dagirkirî ew grûpên erdê Kurda girtî û dane leva kirine, xwe leva kirine, dana xelkê Idlibê û Xûtayê û nizamî Kudirê. Ev ê bi çi rengî eger û qanûnî ye yan na yasayî ye û bi çi rengî yê karibê vegerînê pêşa rojê de niha ev ê bi çi rengî yani bê Amerîkê waqe bû giha madem Tirkî wê de çû. Niha ez nekevim warê siyasetê yani siyasetê de îtîbar dibe wek yani musadaret emlak û guhertina demografî lê di warê yasayî de Yani ev milk e. Milkê xelkê wextê jê tê standin. Milk du du beşê wê hene divê emlakê menqûl û ê ne menqûl yanî emlakê ê menqûl tiştê ku meriv dikare bilivînê ji cihekî bibe cihekî tiştê ne menqûl jî ê sabit in wek erd wek xanî milk yanî eva. Tiştên menqûl yanî yek ji wek qanûnê de dibêjin hiyaze ku di dest kê de be ê wî ye. Yani kê ji kê stand ji xwe re bir. Lê tiştên ne menqûl taybetî erd em li ser erdê diaxivin. Erd tapiyê wê hene yanî sicil eqarî heye. Ku di sicil eqarî de li ser navê te be. Bera înşallah 100 salî jî ji dest e yekî din were destî xwe bide ser û tê de bimîne û te jê derxê dê kîjan rojê bê tu karî lê vegerî tu bêjî ev erdê min e ji ber ku tapîkiriye li ser navî te di sicil eqarî de. Yanî mulkiyet nayê guhertin, mulkiyet dimîne li ser navê te. Tenê hiyazet dikeve dest yekî biyanî yekî xerîb. Lê ew çiqas sal dirêj ke jî rojekê ku ji te re derkeve tu vegerî ser erdê xwe tu heqê qanûnî ê te ye yanî qanûn li tenişta te ye û heq dide te û berê ew milk bi navê te ye û tapîkirî li ser te li te vedigere bê muşkile. Lê di hala heyî de ji xwe re birine û ji xwe re radikin û datînin ev xakê Kurdan û ew çandiniyê Kurdan û ew zeytînên Efrînê û yanî hemû ji xwe re bi kar tînin lê bes nikanin bikin milk li ser navê xwe milk yanî tabo nayê guhertin ille bi razîbûna xwediyê milk yanî ku tu bi xwe herî ji wan re di sicil eqarî de pêçî bikî bêjî min firoş de te yan min da te wê çaxê tu jê texelî dikî tenazul dikî dibe ê yekî din bes xeyrî vê kes nikare bi zorê li ser navê xwe tomar bike. Başa spas mamoste. Pirsekî dî vê mijarê ya pirsa dawî vê mijarê de em bêjin ev guhertina demografîk û çêdibir deverê Kurda gelo ev ji mafê Tirkiye weke alîkî dagirker çi rengî bi rengekî yasayî ev ji heq mafê we ye ku demografiyeta wê cihê biguharin. Yanî niha Tirkiye xwe nabîne wek dewletek muhtel ji Efrînê re tevî ku li ser erdê wek waqe muhtel yani li gora yasaya navdewletî û ceme xelkê Efrînê yani mesleha waye helbet Tirkiye derkeve wek muhtel lê heger wê bimîne ye jî navê muhtel li xwekê baştir e ji ber ku dewleta muhtel li gorî yasaya navdewletî wacibatên wê derheqê wê deverê û xelkê di wê deverê de hene. Yek ji wan erkana ku çê nabe guhertina demografî çê bike. Çê nabe kesekî ji wê deverê ji cihekî bibe cihekî yan kesekî ji dewleta xwe bibe di hundir wê deverê de bi cih bike. Eva yani li gorî em bêjin yasaya navdewletî û lîstaya Lahay a sala 1970 de çêbûyî vaye qedexe dike yani ber ku ev ne yani yek ji erkên dewleta îhtîlal e divê hîfazê li ser selametiya xelkê vê deverê bike û divê guhertina demografî çê neke û tehcîra qesrî çê neke kesî bi zorê ji cihekî nebe cihekî û kesî ji erdê xwe jî heta ne bi zorê jî yani çê nabe Tirkiye hinek xelkî li cem xwe bibe devera Efrînê heta bi rezalixiya wa xelkî jî çê nabe. Yani ev tê hesibandin guhertinek demografî ye. Belê. Ev zelal bû. Em ê herin mijara me ya dawiyê mijara mekanîzma nivîsandina destûrên dewleta. Gelo çi rengî têne nivîsandin ev destûrên navdewletî giştî û em ê dubare werin ser komîta destûriya Sûrî em hinekî ser biştanin. Giştî çi mekanîzma nivîsandina destûra bi çi rengî ye çi pêwîst e çi xitwatin ji derve welat çê divê hundurê welat halet silm de yani çi ev reng çi hene. Yani berî ez têkevim wê mijarê ez hinekî xelfiya dîrokî bi kurtî li ser bêjim ji bo ku eşkere bibe. Yani mesela destûr di heyata dewletan de didî ne mesela kevn e berê destûr tune bûn. Berê hakimekî ferd hebû xelk hukm dikir û digot ez nûnerê Xweda me li ser vî erdî û bi navê Xweda ez we hukm dikim û li ser kêfa xwe zilm û zora xwe li xelkê dikir. Paşê bi pêşketina civakan re hindek ronakbîr û hindek xwedî bîr û raman hatin yanî xwestin guhertinekê têkin vî warî. Di İngiltere de yek hebû navê wî Thomas Hobbes bû. Wayî yani dawa tiştekî kir ji Melik re dostê Melik Charles Duwem bû ê İngiltere. Ji Melik re got bimîne Melik û bira her tişt li ser kêfa te be got bes ne wek nûnerê Xweda yani tu sulta xwe ji civakê dibî yani li gorî arayê wî civak ew jêdera sulteye lê tu ne nûnerê Xwedayî û dîsa her hukm û her tişt û sulta bi dest te ne. Ev efkarna hatine pêşkêşkirin ji ber ku hinekî yanî şoreş çêbûn yanî raperîn çêdibûn yanî ji ber vê ev efkarna dihatine holê. Paşê John Locke hat, John Locke hinekî pêşxistin xist re vê nazariyê û xwest hinekî ji sultatên melik kêmtir bike. Yanî ev wek mesîreke pêşketinê ji efkarên qanûnî re bû, ey ev fikra eqd îctîmaî ji nav lê dikin. Bêhtir ev fikra hate xuyakirin li ser destê Jean Jacques Rousseau. Jean Jacques Rousseau yekî yanî Fransiyekî Swîsrî bû. Ewî got yanî çiye nabe her tişt bi dest melik bê hindekî yanî melik bi xwe beşeke ji vê civakê ye. Ev civaka divê wek eqdekî di nav xwe de çêbike û heqê wan derheq yanî heqê wan li ser civakê her kesekî heqê wî li ser civakê heye û erkên wî jî derheqê civakê de hene. Û sultayê melik jî divê kêmtir bin û însan kerameta wî heye û însan divê yanî azadiya wî hebe û wek divê edalet divê hebe û hinek şîaratên wa pê bang kirin. Û efkar newanî baş hatin belavkirin û li ser wî esasî yanî şoreşa Fransî çêbû, qewimî. Û wê wextê lîsteyek ji mafên mirovan re li Fransa çêbû yanî sala 1787 de bû ji min vê yanî teqrîben di vê salê de bû. Û bi tesîra van efkarana yekemîn destûr li Amerîka hat çêbû sala 1787. Yekemîn destûr li Amerîka hat çêkirin û piştî çar salan yekemîn destûr li Fransa hat çêkirin. Ev destûrê ku hatine meydanê netîca çi bû? Netîca pêşketina ramana ku li ser esasê eqd îctîmaî çêbûyî ji Hobbes ta hetanî John Locke û heta Jean Jacques Rousseau pêşketin û ew şoreşina çêbûn û ew efkar û bîr û ramanên mafên mirovan hatine meydanê û ev destûr hatine çêkirin. Berê destûr tune bûn. Ez di vir de dixwazim bes xalekê bêjim eger derfetê bidî min, yanî anha li cem e Kurdan û siyasetmedarê me jî gelek caran yanî bi şaştî dibêjin ka em eqdekî îctîmaî çêbikin. Yanî em ka nav xwe de ji bo Sûriya bera eqdekî îctîmaî çêbibe. Yan heta niha li cem rêveberiya xweser tiştek heye di nav lê dikin mîsaq el eqd el îctîmaî. Ev yanî ev tiştekî kevn e, ev berî 300 sal yanî ev fikra hebû. Bes bi pêşketina civakê re û pêşketina ramanê re ev fikir çû niha çûnê fikra destûrî çêbûye. Yanî eqd îctîmaî tiştek e, destûr tiştekî din e. Ji ber vê navlêkirin navlêkirinek şaş e. Yanî gelek ciyawazî navbêna her di mefhûman, her di mustelehan de heye. Bi nisbetî destûran çawa çêdibin di hala xwe adî de, di hala normal de bi rengekî aştiyane çêdibe. Ez berî ku vê bêjim, yanî destûr dibe hacetek di gelek halan de, yan dema ku dewletek nuh çêdibe destûrek jê re tê xwestin, yan dema dewletek parçe dibe her parçeyek destûrekî ji xwe re ava dike, yan dema ku guhertinek çêdibe, şoreşek, raperînek, tiştekî mezin çêdibe, yanî ê rejêma berê nayê qebûlkirin, rejêmek nû tê xwestin û li ser wî esasî destûrekî nû tê çêkirin. Yan jî di halek aştiyane de a ku min destpêkê gotî, yanî destûrek heye û perlemanek heye û dezgahên desthilatê hene. Xelk dibêje ev destûr êdî nema bi kêr tê, divê em guhertinekê tê çêkin yan em destûrekî xwe yê nûh deynin. Yanî bê muşkile, bê kêşe. Çawa çêdibe destûr? Destûr çêdibe berî gişkî encûmenek damezrêner tê hilbijartin. Erebî dibêjin meclis tesîsî. Ew encûmen tê hilbijartin di hala tebîî de a baş ku were hilbijartin lê carna di halatne de hene îmkaniya hilbijartinê çênabe. Yanî dema ku ji ber ku hilbijartin bîetek aram jê re tê xwestin. Dema bîet ne aram bê û şer û nizanim çi, yanî wê çaxê belkî hilbijartin jî nebe. Di wê wextê de hindek kes têne bijartin, ne hilbijartin. Niha hilbijartin çêdibe ji bo ku kesên têkevne wî meclisî yanî nûnertiya xelkê bikin, nûnertiya civakê bikin. Ji ber ku ji endamên wî meclisî tê xwestin nûnerên civakê bin. Lê wexta ku têne bijartin bê hilbijartin wê wextê hîcar. Kesên naskirî di nav civakê de, kesên ku nûnerên grûpên olî ne, nûnerê grûpên netewî ne, nûnerên partiyên siyasî ne, nûnerên rêxistinên civaka sivîl in, yanî ji hemû derûberên civakê kom dikin, encûmenekê ava dikin, ji bo ku bêjin ev encûmena temsîla yan nûnertiya civakê dike. Yanî ji bo ku civak razî be, civak bawer be ku ev encûmena wê tiştekî li gorî daxwaza wan bike. Piştî ku ev encûmena tê avakirin, îcar ev encûmen danûstandinê dike li ser distûr. Li ser distûr di gelek mecalan de. Berî li ser dergeha distûr yanî carna nav lê dikin dîbacê û li ser prensîpên distûr û li ser naveroka distûr, medmûnê distûr û dawiyê jî li ser hindek ehkamê întîqalî dikin ê ku yanî bi rengekî demkî têne xwestin ê hinekî lez lezbûn jê re divê. Ev danûstandin çêdibin. Di dema van danûstandinan de di hundirê civakê de jî danûstandinek din çêdibe. Yanî ev danûstandin aşkere ne û nav xelkê bela dibin. Hîcar di hundirê civakê de re'ya giştî, re'yil am û medya heyî, wesaîlê î'lam hemû yanî munaqeşe dikin, danûstandinê dikin li ser va tiştana. Di vê halê de wek tefaulek çêdibe nabêna civakê û vê encûmenê de. Ev halek baş e yanî hala herî baş ev e ji bo ku efkar werin kemilandin û bigihêjin sîxeteke yanî bê kêmayî. Îcar heta vê derecê wextê danûstandin çêdibe eva yanî nav lê dibe wek tewafiqek îctîmaî. Yanî kes nikane li kesî ferz bike çi were qebûlkirin. Ji ber ku kesên rûniştî di wê meclisê de yanî nûnerên civakê ne. Yek ji wan nûneran nerazî be yanî kesên ku nûnertiya wan dike ew grûpa tev wê nerazî be. Wê tirsek bibe belkî ew grûpa yanî cudaxwaziyekê bike. Yanî yê meselen yek nûnerê kêmnetewekê ye. Wextê ku lihevhatinek çêbibe li ser hesabê wê kêmnetewê yanî mafên wê kêmnetewê neyên qebûlkirin fe ne tenê ew kesê nûner wê were acizkirine lê ew kêmnetewa wek grûpek netewî wê were acizkirine û belkî yanî problem ne û muşkilene mezin jê derkevin belkî bigê dereca perçebûnê. Di vir de ez ê mîsalekê, mînakekê bînim. Di distûrê 1930 de li Sûriyê danûstandin çêdibû li ser distûr. Taban dest pê kir ji sala 1928 de. Wê wextê Lîwa Iskenderona beşek bû ji Sûriyê. Di hundirê Lîwa Iskenderonan de yanî kêmnetew hene. Tirk hene û Kurd hene û Ereb jî hene û piraniya wan jî Elewî ne yanî wek ol. Îcar wan xwest, xelkê Lîwa Iskenderona xwest ku di distûr de hindekî pênasîn, îtîraf bi taybetmendiyên wan hebin ên netewî û olî. Qebûl nebûn, qebûl nebûn. Ji salê 30 hetanî 39 yanî piştî neh salan referandomek li Lîwa Iskenderona çêbû. Piraniya xelkê Lîwa Iskenderona gotin em dixwazin ji Sûriyê qut bin û em tevlî Tirkiyê bimînin. Tu dît gihîşte kîjan netîce ji ber ku taybetmendiyên wan nehatine qebûlkirin. Ev mînakek bû. Ez vegerim mijara xwe di hundirê wê encûmena damezrêner de lihevhatin û rêkeftin li ser van beşên distûrê çêdibin. Paşê tê xwestin nivîsandin were kirin. Yanî anha em di danîna distûrê de diaxivine. Nivîsandina distûrê beşeke ji danînê, wek qonaxekê ji danînê tê. Di vir de ez ê tiştekî din bêjim. Niha nûnerê encûmena damezrêner jê nayê xwestin ku parêzer be yan xebîrekî distûrî be yan yasanas be yanî jê nayê xwestin. Jê tê xwestin tenê nûnerekî yanî heqîqî be ji civaka xwe re. Lê kesê ku destûrê binivîsînin wê wextê meclisa tesîsî lijnakê çêdike, komîteyekê çêdike ji bo nivîsandina destûrê. Ew komîte endamên wê divê kesên yanî xwedî xibret bin, xibretek destûrî yasayî cem wan hebe, pispor bin ji bo ku yanî sîxetek baş were nivîsandin. Lê ne ji cem xwe de dinivîsînin, vedigerin li ser xalên ku lihevkirin li ser çêbûyî di hundirê meclisê de li ser wî esasî tê nivîsandin. Piştî karê nivîsandinê xelas dibe, sîxet vedigerê hundirê encûmena damezrêner û li wir ku erê bikin. dibe wek reşpelikekê, wek meşrûekî destûrî. Ku erê nekin car dî vedigere wê lijnê û ji nû de lê vedigerin. Ku ew reşpelik çêbibe, ew projeyek destûrî were avakirin, îcar dadikeve nav civakê. Civak îtîlaê li ser dike ji bo ku bixwîne zanibe wê siba deng li ser çi bide ye. Paşê sozek tê danîn, mew'idek ji bo îstîftaekê. Di wê îstîftaê de heger piraniya xelkê got erê, destûr divê destûr yanî tê qebûlkirin, piraniya xelkê dibêje me qebûl kir ev destûra. Ku piranî qebûl neke mişkilak din çêdibe. Ku piranî qebûl neke ku hîcar mişkile ne biçûk bin, nakokiyên biçûk bin, vedigerin dîsa encumena damezrêner tedîlatan dixê de û car di lê vedigere û car dî dadixê nav xelkê. Lê ku nakokiyên mezin bin û carekî di neyên çareserkirin bi vî rengî, wê wextê yanî belkî encumena damezrêner were helkirin û yeke nuh li şûnê were hilbijartin û carek û du û sê ku çareser nebe jî mana xwe ew dewletek êdî berve parçebûnê diçe. Fe wextê ku destûr tê qebûlkirin û piraniya xelkê dibêjin belê ji vî destûrî re dibêjin erê, li ser wî destûrî hîcar dem yanî dezgehên dewletê ji nuh ve tên avakirin. Berî gî hilbijartine nuh çêdibin ji bo perlemane ku yanî sulta teşrîî were avakirin, paşê sulta tenfîzî jê derdikeve, sulta qedaî tê damezrandin li ser esasî destûrê ne û gelek caran jî dibêjin ji şûna ku em perlemanekî hilbijêrin û em wek dibê mesrûf û demê ixtîsar bikin, hema ew meclisa tesîsî heyî encûmena damezrêner bera xwe tehwîl bike êdî li şûna xwe wek xwe bimîne lê bi navekî din bira navê wî bibe perleman êdî yanî nemîne meclis tesîsî ew jî wek ixtîsarekê ye carekê çêdibe. Hîcar li gorî destûrên nî vedigerin çi yasa ê heyî, yasayên heyî lê vedigerin her yasayek ku ne li gorî vê destûrî be, yanî muxalif be ji vî destûrî re, lê veger çêdibe û guhertin tê de çêdibe û carina tê rahêjtin, yanî carina nahêlin wê yasayê heger li dijî vî destûrî be. Bi vî rengî destûr tê siyaxetkirin û li ser esasê wî destûrî jî yanî dewlet û bi sultatê xwe yê hersê sultatan tê sazkirin. Spas mamoste. Anî ev mîkanîzma çêkirina em bêjin destûrê dinyayê bi vî rengî çêdibin. Em werin ser me ev komîta destûriya Sûrî ya çêbûye. Gelo yasayî ye bi vî rengî niha çêbûye? Ber ev şert û mercê te anîn ziman Temameyî bawer nakim ser wa çêdibê. Ber ne di welat de çêbûye, ne di cihekî aram de çêbûye, ne hilbijartiye. Gelek nakokî û sê çar alî tê de hene. Tiştek xeynî binî wilo em bêjin beyana Cînêv yanî biryara umûmî ya 254 ew dibêje dibê destpêkê Heyet Hukm Întîqalî çêbe, nû ganê vêce behsa destûrê bikin û guhartinê û tiştê dî bikin. Evana ew çêkirine, guhartine. Ev vanê pêşiya bê. Gelo yasayî ye vî rengî? Niha heta derecakê yasayî ye û heta derecakê jî na. Niha tiştê ku çê dibe berî ez vegerim xelfiyatên wan a, lijna destûrî endamên wê hemû Sûrî ne. Yanî 150 kesê lijna destûrî a fere hemî Sûrî ne. Û 45 kesê lijna destûrî biçûk a Musexer ew jî Sûrî ne. Îcar ê ku rîaseta vê lijnê dikin Sûrî ne, her du reîsê hevbeş ew jî Sûrî ne. Cihê ku lê civat çêdibe ne li hundirê Sûriyê lê ev ne mişkil e yanî li ku derê civat werin avakirin tu mişkile tune ne. Û tedexula navdewletî jî heta niha çê nebû heta niha rîaya dewliyê heye. Yanî ji wan re cihê rûniştinê amade dibin, belkî teyare tên hazirkirin û çûn û hatina wan û otêlê wan a û carne yanî wek tenzîm dibe yan ku mişkilak mezin çêdibe dest têwerdan çêdibe ji bo çareser bibe ku munaqeşak wek divê di rewşek aram de çêbibe. Yanî di vê çarçeweyê de qanûnî tê hesiban. Qanûnî çawa? Yanî lijnak destûrî ye û bi xwe bi xwe ne yanî xelkê Sûrî bi karî dike. Lê heta kîjan derecê şer'î ye û heta kîjan derecê mutenasibe bi biryara nav dewletî 2254 a ku te gotî re. Ez ê werim vê. Niha ew biryara navdewletî yanî got bera çareyek siyasî ji rewşa Sûrî re were dîtin. Gelek binûdê wan hene û paşê gelek civat jî li ser çêbûn û li Asitana û darê din dawiyê gihîştine biryarekê ku em ji hevdi perçe perçeyîn bikin vê biryarê ji bo ku em yanî rengekî as qolayîtir kanibin cîbicî bikin. Rabûn çar sele çêkirin. Berî sê sele bûn, sela hukmê întîqalî û sela hilbijartinê û sela distûrî û rejîmê got na bira sela şerê dijî îrhabê terorê jî hebe, bûne çar sele. Îcar lihevkirin çêbû ku ev her çar selan de danûstandin çêbibe ji bo ku yanî hemî layên vê prosesa siyasî werine nixamtin û werine tevqiyekirin. Ev biryara wek xwe ma, ti yanî ti karî cedî jê re çênebû, yanî bi pêş de nehat. Carna li hev wek vê liqaat ne jî çêdibûn û danûstandin jî çêdibû di navbêna opozîsyonê û rejîmê de, bes ti li hev hatin çênebû. Dawiyê tedexul çêbû ji bo ku yanî Rûsya bi taybetî Rûsya û Îranê û Tirkiye jî yanî wana xwestin ku tenê em li ser sela distûrî kar bikin. Îcar wana xelk qane kir canibê navdewletî ku em ne ixtîsar dikine prosesa siyasî di sela distûrî de lê em dibêjine bira em di vê beşî de kar bikin lê beşê din em ji bîr nakin yanî em ê di wan de jî paşê kar bikin em wana hinekî tecîl bikin. Lê dawiya dawî yanî wê wek pakêtekê were çêkirine yanî ku em sela distûrî temam bikin em ne yanî pêş bikin îtîfaqekê wê wextê em ê bêjine ku prosesa siyasî bi dawî hat. Niha ew sela distûrî hate qebûlkirin ku kar li ser bibe li ser vî esasî. Îcar wek biryara navdewletî jê re kar çêbû û şandeyê navdewletî jî tedexul kir û heta ev lijna distûrî çêbû. Yanî heta hedekî, heta sinûrekî mutenasib e biryara navdewletî ve biryara navdewletî re tevî ku te dihesî carna ino iltîfafek li ser çêbûye. Lê ev jî bi xwe yanî çêbû ji ber ku yanî niha di nirxandina siyasî de ez lê binêrim çêbû ji bo prosesa siyasî were sekinandin. Prosesa siyasî niha berî sê selikê din hatin sekinandin bi hicetî ku wê selika destûrî wê mesarê destûrî were kar li ser bibe ye. Îcar mesarê destûrî jî ew jî di praktîk de hatiye sekinandin. Yanî ev bû salek û çar pênc meh in dest bi danûstandinên destûrî bûye û heta niha tiştek li hevhatin çênebûye, hîn neketine naveroka destûre, hîn li ser prensîpan yanî ti îtîfaq çênebûye. Heta niha li derveyî destûr axaftin çêdibe û danûstandin çêdibin. Û diyar e ji alî rejîmê de yanî ev gaveke yanî bi qest e. Naxwazin pêşdaçûn çêbibe, naxwazin yanî ji şanda xwe dixwaze ku nekeve binûdên destûrê. Heta vê rojê mesele wa sekinî ye, yanî hatiye cemidandin, prosesa siyasî hatiye girêdan bi a destûrî, bi mesarê destûrî ve û mesarê destûrî jî hatiye sekinandin. Her tişt hatiye sekinandin. Rewşa Sûrî niha hemî vî rengî hatiye sekinandin. Bes ku tu werî binirxînî lijna destûrî heya kîjan dereceyê yasayî ye ne yasayî ye, yanî wek teşkîlak Sûrî ye rast e. Destêwerdanê navdewletî heye. Riayetek navdewletî jî heye, riayeta navdewletî baş e. Lê ev lijna destûrî nehatiye hilbijartin ji civaka Sûrî de. Yanî ku di nav lêkî wek meclisekî tesîsî encûmenek damezrêner nehatiye hilbijartin. Û nehatiye hilbijartin ev jî tê fêmkirin ji ber ku rewşa Sûrî ti bîetek aram ji hilbijartinê re tune ye. Hîcar xelk hatiye bijartin, yanî endamên vê lijneyê hatine bijartin li ser esasî ku ev nûnertiya civaka Sûrî dikin. Û ev jî ne gelekî rast e, yanî gelek ji wana belkî nûnertiya xwe tenê dikin û nûnertiya heqîqî heta niha kar nehatiye. Spas baş e demek heta nav komîte hene tiştekî te nega te encama û ava goti goti salek û 34 heyva nega te encama û hê guftugo ser navroka wê nehatiye kirin. Ême me dixwest wekî yasayî em behsê bikin te got heta astekî asayî ye. Lê em ku dibêjin gor biryara dewletî gelek ew çênebane. Gelek guhartina siyasî çêbane dûvre ev komîte destûrî çêbane. Ji ber tê nikarê Yani çi rengî tê destûrekî ava bike û hê ew rejîma desthilatdar û ew tehdayerî anê wanê kirî tê destûrekî çêke. Ev destûrî çi rengî demokratî wê heta ew desthilat hazir e û destê wê tê de heye çêkirina vê destûrî de. Ev jî nedibe yasayî yan guhertineke destûreke demokrata nû çêbê madama kesê em dijî wî rabûyî ew destê wî nîvî bêtir jê destê wî tê de ye. Wê bi her awayî hilweşêne ji ber ji nîvî û bêhtir destê wî de wextê dengdan çêbê. Me her û her kir û ev komîte bê feydeyê jî lê ma me dixwest bi rengekî asayî em behsa wê bikin û ser mafê Kurda tê de gelo mafê Kurda em bêjin tê de hate danîn em bêjin federalî bê yan çi rengî bê gelo ev tişta hene bi tewafiq çêdibe yan bi dengdayîn ça dibe yani dema destûrekî federal çêdibe Teswît ser vê destûrê bi rengekî tewafuqî çêdibe yan bi denga çêdibe û li vê dê ka mafê va kesên eqiliyata em bêjinî bi çi rengî be teswît be ê mafê xwe nastenî ji ber dî dijî wana û ji wa behtir. Niha eger civak civakek sade be, giş yek reng be, yek ol be, yek netew be, yanî ne renge reng be, Mişkile tune bi piranî bibe yan bi rêkeftin bibe. Lê dema ku civakek wek civaka Sûrî yanî rengereng be, yanî gelek kêm netew, gelek kêm ol, mezheb û taîfe û gelek tiştê de hene, bi piranî çê nabe. Yanî bi piranî ku çê bibe jî nabe çareserkirinek wek dibê adil. Wê hinek grûp tê de werin zulmkirine. Ji ber ku yanî niha tu biryarekê li ser Mesîhiyan bistînî tu daxî teswîtê, ê piranî misilman in û ê çawa xelkê misilman biryarekê yanî ji bo Mesîhan li gorî berjewendiya Mesîha bistînê. Divê di vir de reya kesê Xirîstiyan ê wî muhim be yanî ew ku bêje na divê nabe. Û herwiha însanê Kurd yanî netewa Kurd Çênabe doza Kurdî bibe xalek ji teswîtê ji dengdanê di hundirê di hundirê çarçîweya niştimanî Sûrî de. Yani çarçîweya niştimanî Sûrî nikare biryarekê di derheqê netewa Kurdî de bistînê, yanî Kurdên Sûrî de bistînê bê razîbûna Kurdên Sûrî. Ev di hala ev yanî ev heq e, ev tiştê ku tê xwestin. Lê tiştê heyî mixabin yanî ne gelekî wa çêbûye. Niha ev lijna destûrî ku wextê hate çêkirin jê re wek aliyet ne wek qewaid ne hatine danîn ku li ser kar bike. Nav lê kirin qewaid îcraî ye. Di yek ji va qewaidana dibêje biryar yanî baş e ku bi lihevkirinê biryar werin standin lê ku wextê daket yanî biryarek lihevkirin li ser çênebû rêkeftin çênebû Dadkeve dengdanê 75% ku bêjin belê dibe biryar. Yanî li ser esasî 75%. Niha bi nisbetî Kurda yanî ku yanî Kurd nikarin tiştekî li xelkê ferz bikin ji ber ku Kurd nikarin 75%an temîn bikin ji xwe re. Îcar ku ew bixwazin li hev bikin karin tiştekî yanî ew xwe 75% yanî karin tiştekî li dijî Kurda bikin. Bes li dijî hev wek opozîsyon û wek rejîm dîsa nikarin tiştekî bi serî bikin. Ji ber ku ji 150 kesî 113 kes ji wan tê xwestin ku mutefiq bin û bêjin erê ji biryarekê re. Yanî ji wan 150 kesî ji wana pênce ê rejîmê û pênce ê opozîsyonê û pênce jî ji civaka sivîl e. Ku bi rejîm bixwaze tiştekî li kêfa xwe li gorî xwe bimeşîne, divê pênceyê rejîmê bêjin erê û divê yanî pêncey ji opozîsyonê jî bêje erê û 13 jî ji civaka sivîl. Yan pênce ji civaka sivîl û 13 ji opozîsyonê. Ev jî çê nabe. Û heta opozîsyon jî ku bixwaze tiştekî bimeşîne, divê yanî pêncê dengê xwe û 63 dengan jî ji ên mayî temîn bike û ev jî çê nabe. Yanî wek şertekî dikarîbî tacîzê ye yanî dikar nayê. Lê ku em di warê nezerî de em dikarin bêjin di mesela kurdî de kurd nikare tiştekî bêje ez vê dixwazim û wê bibe. Ji ber ku 75% kurd nikarin temîn bikin ticarî. Baş e demek vê mafê kurdî ku were parastin divê destûr tewafûqî be. Yani bi tewafûq çêbê ne bi denge. Helbet ne min got civakên rengareng divê bi tewafuqê bi rêkeftinê yanî destûr werin çêkirin. Çê nabe bi dengdanê û bi piraniyê ji ber ku bi piraniyê vê wê kesên kêmjimar werine zilmkirine. Baş e te şopandî ev heta niha ev 5 car dironin. Gelo ev tewafuq hatiye behskirin ev wa de no ev mafê Kurdewana wê tewafuq çêbikin. Hatiye danûstandin guftûgo bi wê serê wê xelê. Hîn neketine mijara destûrê heta bigihêne Opozisyon, opozisyon û encumana Kurdî. Opozisyon û opozisyonê niha di komîta destûrî de mesele nehatê behskirine ji ber ku eslen neketine mijara destûrê ye. Îcar di hundirê opozisyonê de wek mijarek siyasî di hundirê opozisyonê de gelek cara hatiye behskirin. Û tişt nehatine qebûlkirin û tişt jî nehatine qebûlkirin. Ev jî li gorî rewşa siyasî yanî çiqas opozisyon kêm hêz be û bi hewceyî Kurda be tiştên Kurda qebûl dike. Çiqas li ser xwe be û xurt be jî tiştê Kurda qebûl nake. Niha di salê 2013 de Encumena Niştimanî Kurdî bû endamek ji îtîlafê. Di wê wextê de yanî ji ber ku îtîlafê kesek nûnerê Kurdan li cem wan tune bû û li cem wana Encumena Niştimanî Kurdî jî laşekî siyasî Kurdî yanî mezin dihate xuyakirin. Dixwestin yanî bi hewceyî vî meclisî bûn ku bibe endam di îtîlafê de û îtîlaf jî wê wextê ne ev îtîlafa bû yanî wê çaxê ew minasatên niha tune bûn wê wextê zêdetirî 100 dewletî îtîraf bi îtîlafê dikir wek nûnerê gelê Sûrî. Ji ber vê wextê ku Encumena Niştimanî Kurdî bû endam di îtîlafê de wesîqeyek hate îmzakirin navbêna her du terefa de ew wesîqe yanî gelek tiştan îtîlafê qebûl kirine ji Kurdan re û tevî ku pê ne bawer in jî. Û tevî ku gelek kêmayî jî tê de hene lê tiştine gelek baş jî tê de hene di wê wesîqeyê de û hatine qebûlkirine û li ser îmze bûye û li ser wî esasî ENKS Encumena Niştimanî Kurdiyê bûye beşek ji îtîlafê. Ew rewşek bû tê de ev wesîqe hate qebûlkirin. Paşê gelek halat çêbûn meselen li wesîqa îtar tenfîzî li Londonê çêbû, li Riyada yekê çêbû yanî gelek wesaîq çêbûn mafê Kurdan tê de car da hatibûn qelskirin. Di Riyada duwem de hinekî baştir bû. Helwesta opozisyonê ji mafê Kurdan baştir bû ji ber ku wê wextê Kurd hinekî bi bi hêzeke zêdetir çûn yekê û Kurdan li wan ferz kir ku bi navê xwe wek laşekî Kurdî serbixwe bibin endamê Komîteya Bilind a Danûstandinê yanî wek platformek Kurdî taybet bi navê Encumena Niştimanî Kurdî û di wesîqa Riyad du de jî yanî sîxetek baş ne sîxetekê em bêjin 100% lê baştir e ji a berê di derheqê doza Kurdî de hate nivîsandin. Ev yanî doza Kurdî û di danûstandinên Kurda bi opozisyonê re disekinin li ser hêza her layekî. Ne min got niha berê jî min got ku niha Kurd li hev bin û rêkeftinek netewî Kurdî hebe û hêza Kurdan û rewşa leşkerî û rewşa coğrafî û serewatê cem Kurdan wê xelkê mecbûr bike ye ku werin tiştê Kurda qebûl bikin. Bes wextê em bêhêz bin, wextê em bêhêz bin û wextê em wek parsek ciya bi li ber deriyê wan e, wala tiştekî jî nadine me. Belê rast e. Em jî hêvîdar in ev diyaloga Kurdî bigihê astekî û encamekî baş de em jî bibine karibin mafê xwe bi dest bînin û kesek ji vê opozisyonê nederkeve bêjî hûn ne tune hûn cima mewzif in yanî bêjin tu mafê we tune ye. Weke Şêxê Şehîda gotî Şêx Meşûq Xizneyê rehma Xwedê lê bê maf ne bi quwetê wê em nikarin bistên. Û em ne yek bin qet û qet quweta me çînayê û em nagihina te encam na û mafê xwe bi dest nayên. Em hêvîdar in pêşerojê de diyaloga Kurdî bi ser kevê wek encamekî û em jî karibin mafê miletê xwe biparêzin û bi dest bînin û ji bin destê rejîmê bê yan opozisyonê em derkevin û em bibine bi rengekî biratiyê bijîn weke vêka dinyayê. Em hêvîdar in opozisyona hinê jî nêrînê xwe ser Kurda biguherê pêşerojê de. Her weke em weke. Bira li wa dimeyzênin, em ber wa diçin, ew mixabin xwe dûr dikin, bêhtir neyartiyê dikin. Em hêvîdar in nêrînê wa kesên zana şehreza nav wa de vê nêrînê biguherin. Me bibîn weke mirov, weke bira di wî welatî de dijîn bi hev re, em bigihine her yekê mafê xwe. Em me gelek dirêj kirin mamoste Abdullah, em gelek spasiya te dikin, te gelek tişt zelal kirin, yasayî, siyasî, gelek pirsê me êdî hebûn mixabin em nikarin, demê me gelek nema. Em spasiya te dikin dîsa hêviya serkeftinê ji re dikin, tenduristîke baş û înşallah pêşerojê de jî bo hey em carine dî jî te bibînin, tu bibî mêvanê xelekê me. Em spasiya hemû temaşevana dikin û kesê me pirsê wan nedîtî lêborîn ji wan dixwazin û heke gotineke te dawî hebe fermo tu çi bêjê kerem ke. Na gelek spas kekê Mistefa ez spasiya te û hevalên te yê din li paş perdeyê jî dikim karmendê din biraderên hêja û ez gelekî kêfxweş bûm bi vê hevdîtina bi we re û bi vê şevbuhêrkê de hêvî dikim yanî me tiştekî bi qezenc ji we û ji guhdar û temaşevanan re pêşkêş kiribe. Carek din şeva we bimîne xweş. Zor spas. Dîsa bi navê civaka sivîl a Kurd li Ewropa em gelek spasiya te dikin. Tu bimînî xêr xweşî de. Zor spas. Spasiya hemû temaşevanan dikin û heta xelekeke dî temaşevanên hêja bimînin xêr û xweşî de. Dem baş.